الحين نقول لي اليوتيوب اهلا وسهلا، نقول بسم الله. Each other for you guys to watch at home today. We got Mkers versus Tempra. Our first fighting round is going to be Consulate. Not a map that we've seen all too much throughout the course of this bracket. يلا نتحية. I'm wondering اخبارك سك طيب ابو شمر؟ And we'll always be friends forever. رهاب يلا نتحييه. اخبارك؟ يعطيك العافية على الفرح حبيبي. هلو يوتيوب. ودي اطلع الكومنتس ما تطلع التعليقات في السل هذا ولا تدري صوص. هلو يوتيوب ما خليه خاطرك. هذا فهد. والسلام الرحمة والله بطلع اسمي. اجل خليه في خاطركم، والله ما خليه في خاطركم. عجزت والله، دورت ذاك اليوم جلست احفر انا وطارق انيق ادور ما عجزت. coupled with a Valkyrie. I mean you've got no. طيب خلينا نشوف الباندز على السريع. عندنا الله يسلمكم دبليو شكرا. طيب عندنا ايس وعندنا مايسترو. بالنسبه هنا الباندات التمبرا من المعلقين والله ما ادري. ابي اطلع اللي هو التعليقات تكون تحت. كانت تذكر في ستريم لابس قبل يا خالد كانت تطلع التعليقات قبل تحت، انه اي احد يكتب كومنت تطلع في الشات تحتي بالضبط يعني. زينكم كذا امسككم اقول بتعنون زبده. لازم يطلع لي الشات، عرفت علي؟ شغل صوت كيك ستار اذا ما ادري من اللي معلق والله. هاي على العموم نشوف الماندات. عندنا ماب كونسلت، ماب تقريبا ريبل نوماد بلاك بيرد. باللايف شات يكون موجود في البث بالضبط، ولا يكون عليه الاوفرلاي حق التويتش، بس يكون الديسبلاي حقها انه بس الكومنت، عرفت؟ لا بخالد اي اصبر خليني ادخل. هذولي انا اخاف منهم، هذول خوفون. خلص البث بس يا ساتر، هذا اللي بيضبطنا هذا. اللهم صل على محمد. نقول بسم الله. تمبرا وميكرز حلو. عندنا ايس وماسترو. كونسولت صراحة ايس يعني يعتبر قوي بحيث انه نتكلم عن اللي هي الميتينج، راح نشرحها في المستقبل انه وش الميتينج وش هذه. نتكلم عن الجراج، نتكلم برضو عن التيلرز. فغالبا ايس يعتبر او بي صراحة. السلاح حقه اساسا اللي هو سلاح فيوز او بي. احيانا اخذ ايس العب فيه اخذه على اساس انه شو اسمه انه انت الفرايجر، مو لازم اني اخذه كسبورت. نتكلم على مايسترو في كونسولت برضه او بي. نتكلم عن اللي هي الوايد فان، نتكلم عن اللي هي السي او، نتكلم عن الميتينج، نتكلم عن انفورميشن قوي. بس الفالكري اوبن غريبة شوي. نتكلم عن ميكرز اللي هم حديثنا حقين الليلة. فان السموك كويس بهذا الماب. نشوف يا منصور الحين. عندنا ايانا يفتكون منها كويسة صراحة، انه يفتكون منها اللي هم نتكلم عن اللي هو كدرونز، نتكلم عن اللي هو انتل انفورميشن. فقللوا الانفورميشن فبيكون اللعب اللي هو اي كيو اكثر ما له لعب بالديفولت. بس انه بان السموك هذا غريب، ابي اشوف الامباكت حقه او تاثيره في الجيم نفسه. No point. This is wild. These guys obviously want to watch the world burn. No Valkyrie available. Iana banned. Can only think that's maybe a bit of a target ban as صوت well. تمام كذا. We spoke heavily yesterday. كيف حالك يا مجمر؟ And it seems as though Iana is being targeted for that reason. Ace being removed as well forces us back into a slightly older meta shift as Gemini is going to be forced to pick out onto the. نفس ما قلت انا قبل شوي انه لازم يرجع الموضوع الاولد ميتا، بس انه مو اولد ميتا مرة. عندك هبانا الان تعتبر ثاني اقوى شخصية اقدر اقول في اللعبة، مو في اللعبة في الاتاك.
صح ابو شمر، انت ما تدري اني ادخل حل اجلد. ما عمرك شفتني تجلد، عمري دائما تشوفني ادخل معك بس العب رايق. احب تشوف كيف طريقه اللعب هنا في الكومبتيتيف سين الطقه هذه. طيب اخذوا السي او، اشوفهم جويو لباي شيلد متى كاسل دبل روتيشن عند الميتنج اللي نتكلم عنها اللي هي هذه المنطقة. عندنا فالكري غصبا عنهم اساسا يلعبونها، اذا ما لعبها غباء الفريق هنا. بعرف بشوفك مو سترات، اما ما اشوف سترات صراحة. تكلم عن اللي هو جول شيلد هنا اتوقع انفورس، لا روتيشن. هذا الانترستنج انه بصير عنده هنا تقريبا لونج انجل، نقدر نقول من هنا تقريبا، يعني من مكانه هذا الى هنا على الميتنج في مكشوف غريبة. فتحات على شاشة الباثروم هنا. عندنا روتيشن هذا الديفولت. كاسل هنا انا بشوف الجيم كيف يصير الراوند هذا. All it takes is one toxic babe and the plant's out the window. You can't do anything about that. So banning that smoke is really going to help them. عندهم 2 C4s. اوكي. الاكسباند حقهم انه شويه فيرتيكال شويه هوريزونتال. ترى معروفين تمبرا بالاستراتات اللي هي العميقه. انا استغربت جدا انه هذه ما هي من قوه الاسترات حقهم. ممكن اول راوند تكشف وش ما تكشف اوراقك من البدايه، فنشوف الحين شلون. نتكلم فيرتيكال اللي هو بشكل طولي، اللي هو نتكلم عن الياجر في البيانو على اساس انه ما يسوون بلانت بشكل واضح. يعرفون عندهم درمايت. تمبر طلعت من برانك. لعيبه كويسين. غريبه ملعبه لا كبير. Oh no. Looking more toward a basement. Equi there, just in a little rat corner, is going to find himself an eyes opener there over onto Voy. We're getting caught short. Obviously the Valkyrie downstairs with the... واضح انه متمرنين وقارين لعب تمبرا من القتلة الاولى على طول. مو قارين لعب اكثر ما لها انه لعبوا كثير في نفس اللي هو يسمونه الماب هذا. بس روتيشنز اللي بالكونكتر فيه رايك؟ روتيشن على الكونكتر اكيد هذا الديفولت اساسا. سيفور ضاع ما العب وهيوج بيك صراحه. This plays out that this floor kind of plays out quite similar to Oregon basement, where you've got an easier option at the beginning but a harder take, or you have a harder take in the beginning but then كاسر يقدر يتحرك بس يقدرون يشيلونها. This one is going to be a very very tough yellow take in towards the B bomb site, but a very easy post plant. Nice. Drones عندهم عالية. Take control of, but a very difficult execute, and right now Makers, they're making this hard push look pretty easy. Tempra still struggling to find that first blood. انا جاي بقول له والله. Second on the round. Durs are getting shut down there inside a bathroom. Default. He's seen a lot of pressure as well, and well, it's about to get a bit more pressured as the plant has been confirmed. غريبة. لعبتهم غريبة. ما تقدر تسوي فلاك صعبة. خلاص ما نجبي good round. He's only got a sliver of health. He hasn't got a great deal to be playing with at all. A C4 in hand, but is it going to be enough? He sees the player on repel, puts some shots in, but that's only going to give away his location. You can see Makers now circling like... إذا أنت تتكلم عن الروتيشن هذا بالذات، هذا روتيشن ديفولت روتيشن حرفيا. Like sharks in order to pick this last kill up, and it will be a flawless. Lolo hits a triple, a player that we saw at a quieter day yesterday, but stepping up here in these finals. Yeah, very surprising to see a quiet day from Lolo, someone who is taking the qualifiers by storm, and to see him have a bit of a shy. هذا تيجي اللي هي الاكسبيرينس الماب، انه انت لما تلعب كثير الماب هذا، مثلا تلعبه مثلا 8 ساعات في نفس اليوم. نتكلم عن اللي هي مثلا بست اوف 3 نتكلم عن كم كونسلت بست اوف 3 كونسلت يعني في كل الجيم.
نتكلم عن كم 9 مرات في اليوم وانت بس قاعد تلعب كونسلت، قاعد تحلل كونسلت. هذا هو اللي يطلع الامباكت اللي هو في البطولة هذا الحين انت قاعد تشوفه يا مصر. Back up that beef. ترى على قولتهم بثنا اليوم ترى يكون رايق، بفشار جيب لك فشار جيب لك شاهي، بث ترى اليوم يكون روقان يعني من الاخر. تقدر تقول انه اتاك سايد نوعا ما، لا ولا ماب من الماب بول هي السبعة نتكلم عنها في اللي هي الكومبتيتيف، ولا واحد منها يعتبر اتاكر سايدر ابدا ابدا. اغلب المابات اساسا ما هي اتاك سايد، لازم يخلونها ديفنس سايد عشان بعد كذا انه تتأهل اللي هو او مو تتأهل، اقدر اقول انها تروح للي هي الكومبتيتيف هذه، لانه في الكومبتيتيف ناس ما ترحم حرفيا. نتكلم عن البرو ليج، نتكلم عن اللي هم الريجنز، كلهم راح يسوون عليها كاستمز. اي ما بيدخل جديد شوف العالم كلها تطلب ذا الكاستم، سترات ورا سترات سترات ورا سترات سترات ورا سترات لين يطلع تصير ديفولت سترات. خلاص واحد مثلا زي كلب هاوس الان كله ديفولت، ما عاد فيه لعب اساسا من كثر ما انه العالم حرقته كومبتيتيف. السي 4 ان مره بدري وما احسه صح ابدا من تمبرا. اوكي انحاش والله. The right move at this point because as we saw a flawless round in round number 1, Tempra is still struggling to find a kill. They don't really want to lose clear roaming. واضح التيك حقت بيلحقون الرومرز يحاولون يلحقونهم لكن انه قافطينهم. brings breaching charges and has an extra breaching round as well, so even more soft destruction at your fingertips, and almost an argument at this point for Zafir potentially just dropping off in terms of pick rate, which I'm sure that players like Equi are going to be pretty pleased about, being able to take that R4C for a spin. Oh man, always a nice little privilege indeed. No man, great pick for Consulate as we know. Usually I've seen ban لحد الحين لا. like she can hold and a الباترون great peek from Durza will now make it into a 4 versus 4, a well needed kill that they need to try and hold control of that piano, and another one. Oh, what a flicking Durza just keeps going. Someone stop him. يقدر هنا اللي يقدر ينسحب، يقدر يتكي برضه اللي يبي. يب انتهى الراس. اوكي انا حسبت الهاج مفتوحة، حشر نفسه في مكان بس طلع تأثير مرة قوي على الراند نفسه. جاب له بيكين اللي هو نتكلم عن اللي هو من ميكرز، مس بلاي من ميكرز صراحة. سلج سحب عليه بدأ فيرتيكال، ويوم هذا حطاه وضعية اللي ماني بمهتم اللي أقرب، بس أنا أفضل لو ينسحب. في ناس خلونه بلاي ستايل حقه، في ناس تلعبها اجريسيف انه بطلع من الباثروم بنحاش، في ناس تقول والله جبت لي بيكين بنبطح في الباثروم، في ناس تقول والله انا ما راح ابيك بقيت في الباثروم بس ما راح ابيك. عادي كلهم طريقة لعبة. في ناس ممكن تخش على النومادي، يخش عليها في اللوبي عادي. انت مو لا انا ولا واحد، هذه غلطة. هذه هنا الجيم بلاي اللي صار، بس باقي الراوند كله مع السلامة. الفيرتيكال ما استعجب، سحب عليه، بس سحب على الياقر يا منصور، فصارت بس كان فايت. عندنا ملوسي افيلبل صراحة على اللعب. لسه الآن ميكرز إلى حد الحين ما بعد اكتشفوا من يعني يلعبون ضده. يعني هم اوكي عندهم اكسبيرينس عالي في نفس الماب، لكن انه ما عندهم خلفية كيف طريقة اللعب اللي ضدهم، واضح من اللي قاعد اشوفه.
يب هذا اللي تو الروتيشن اللي كنت اتكلم عنه، صار له رينفورس غصب. هذا السيت اب الثاني في تمبرا. الاول كان بالشيلد اللي هي نتكلم عن جويو وطقته، الان تغير جويو كاسل فالكري، الان تغير الموضوع. بوم بيكينج But most of the frost mats that you can place down can just be shot from an upside down rappel. That main one over towards the double window that you see, I'm sure Makers will check that. They'll not get caught by surprise. None on the balcony though. I thought there would have been one there. That's probably the best place you can have one, because teams don't usually like rappel upside down on that window, because it's a little bit tricky and you're always prone to a C4 that could land and take you out. So just have to be careful. Makers have changed up. They're going to go for an admin take, so much easier to take. As we've seen, no admin pressure at all for Tempra, so لحد الحين بس ثانيتين قاعدين نشوف انه ميكرز سووا بوش الاول على حقة اليلو، كلهم ضغطوا على حقين اليلو، فسووا تمبرا سوى قالوا انه اوكي هذول قاعدين يضغطون يلو، بكل بساطة انا بلعب انه والله بضغط اليلو صد شيء اللي هو نتكلم عن 3 ADS اللي شفناها قبل شوي. فالحين سووا بوش على اللي هي جهة الادمني، زي ما نلاحظ هذه غالبا راح يفتحون قدام، راح يكون اللعب كله ضغط، يحتاجون والريبل على حقة اللي هي سيركل او البنانا او السبايرل اللي هي المنطقة هذه. Waltzed in, no questions asked. But now the execute is going to be a tough one. Downstairs control is something that I think Makers need to go for. They have a Nomad. I will wonder if Lolo might go below and place a Nomad charge just to give them a sound indication if anyone. ايش افضل؟ ما عندي تفضيل، كل رجل له طريقة لعب. اكيد بفضل المينا على طول اللي هو الريجن حقنا يعني. Obviously looking for some sort of denial and a lot of threat vertically, and that's not something that Makers are going to be able to ignore. They need to try and deal with that in due time. Aklu now maybe making his way as he looks to try and make some holes. Void seeming to join the fray. Lolo finding a nice opener there onto Durza, shutting down that all-important player we've been talking about. As Gemini, he's going to see a bit of damage on the rappel as well. Makers now really shaping up for this execute as we're getting toward around a minute left. P4's location known inside of sight, but still with a C4 in hand. He can. هذا الاسبار اللي تقول لكم عنه. The problem he faces now, of course, is that يبون يذبحون حق الميتينج. top of these spiral stairs. Barricades are going to do a number, but it's already being prepped for a nade, and it's only going to be a matter of seconds until something gets thrown through. It's going to start with some Capital fire, but Capital gets shut down. Aqui there for the instant 1-for-1. لازم تضحية. Start to fly. Connector. Inside a connector. Chaoxis playing behind his deployable shield. What are these two guys going to be able to do inside of 30 seconds? I think Gemini, he may be looking for a jump in and is going to try and plant Hugging the flank. close to the A-wall, and he goes, but shut down straight لازم away. تذبح Shaking connector. his Lightswing's connector. Sasha was not holding the correct angle. Boy now, he's Hello. downstairs. He has a Nitro Cell at his disposal. He's going to have to make it count as they've just lost Shinka. He was inside a connector. Keox is holding on to a long angle, and boy, here he comes with a flank. Can he get another? And yeah. غريب اللانك يا ساتر ثواني. 1-for-1 trade as the bullets are going to start to fly. Shinka left inside a connector. Chaoxis playing behind his deployable shield. These two guys are going to be able to do inside of 30 seconds. I think Gemini, he may be looking for a jump in and is going to try and plant. ايوه. And we'll always be friends forever. طارق والله ما ادري اذا تقدر تكتب اسمك بالله بالعربي اسهل، لانه اسمك صراحة ماني عارف اقرا. سحبوا عليه وراحوا جهة الادمن، هو اللي صار بش هولد من اليلو. اوفر بيك لا مو على الاوفر بيك وانه ليش سوى اوفر بيك، لا لانه نتكلم عن الراوند ككل. الفلانك اللي صار غريب، تمشى هنا تقريبا كامل. Very close to the A-wall.
لازم يذبحون اللي هو الكونكتر دور او يسوون له على الاقل بريشر شوي علشان يقدر ينزل اللي هو البلانت اللي هو نتكلم عن اللي هو الهيبانا. كفرنج دور ما هو كويس ابدا. And he goes, but shut down straight away. Shinka just okay, basement. Sasha was not holding the correct angle. Boy, now he's downstairs. He has a nitro cell at his disposal. He's gonna have to make it count as they've just lost Shinka. He was inside a connector. Keox is holding on to the angle, and Boy, here he comes with a flank. Can he get another? And yes, he does. Boy, a massive play. Keox has picked up the other two. Tempra. يعطيك العافية. ما عرفت اقرا اسمك يا شو اسمك يا قلبي. مختار، اقول مختار يعني 6 ما ادري وش كانت والله. مختار السادس ممكن. ما في كام او نوماد التراب على البتم. شاله الفالكري على قولتهم قدر يسوي فلانك. Picking up an all-important 2K, followed up of course by Keoxys, just locking things down on the site. فالك عمل فلانك زي كان دخل على بيته. Tempra, another round. المفروض الحين انهم قايرين اللي هو جميع اطراف اللي هو نتكلم عن اللهم صل على محمد. نتكلم عن اللي هو ميكرز. مفروض انهم جهزوا كل شيء الحين، عرفوا كيف يلعبون ضدهم، عرفوا كيف يسوون على قولتهم الكاونتر. الحين بس اللي ينقصهم انه ركز على ايامك جيب كلات بس. يعني تمبرا الان واضح لعبه كله فلانكات. I think it was Gemini on the balcony repel, so there's not really much a need for the typical air jab on the side of that balcony. So there's got to be a question as to where that utility was placed and where it worked through. But fantastic job from Tempra to recognise a bit of a chink in the armour there and take full advantage. Tempra now really sticking with this frost play. I'm only thinking, Demo, are they perhaps struggling for that deployable shield? Obviously smoke being banned, real good operators bring that deployable on. I would say so. We had this When it's with the changes. We've seen some mix-up of the gadget loadouts, of course, and والله الدخول على طول والله. to win this against the frost. Can he? Durza, that 9mm, can he make it work for him? Sasha frees him with the SMG and now cuts across, and this is a bit of a cat and mouse tale. It's Tom and Jerry right now, and well, there it is. Jerry's won. Makers there, not just one. خشوا على طول. Both of which for now go unresponded to. Voy as well sitting on not a great deal of health, and we're not even 50 seconds into the round. Is this going to be another flawless? Wow. We've only seen 4 rounds of play, Makers. With a kill onto Shinka, looking to confirm that diffuser as Voy's trapped inside a bathroom. Is being held. Scato, he fancies a bit of the. يب انتهى الراوند. واضح انهم قارين اللعب على طول. هذا اللي تو كنت اتكلم عنه، انه والله يكونون جاهزين اللي هو اللعب الاساسي. هذا اللي قبل شوي تقول قبل ما يبدا الراوند، انه لازم توصل مرحله انك انت تبدا تعرف كيف الخصم يلعب. مرحله اللي هو خلاص على قولتهم 3-4 راوندز اعتقد انها اكثر بزياده او اكثر او حتى بزياده انها تعلمك كيف طريقه لعب اللي ضدك. طبعا انا اختلف في الموضوع، نفس الشيء اللي ضدك راح يقرا افكارك انت، كلها هذه هنا تيجي متعه البطوله. بس رسالة الوالدة بلز. You can't be relying on players clutching 1 versus 5s in a post-plant situation. It's real tricky stuff that Tempra are finding themselves in at the moment. Oh, Des there just missing out on capturing a drone as well, and it looks as though the drone's going to get away. Something you hate to see as a Mozzie. Giving it another go here downstairs in press and lobby, Demo. Thought process behind this? عرف ايش يعمل هذا الراوند؟ I mean, it was a flawless round and the plant was down in the first minute. The way I look at it is Tempra didn't really have a chance to actually get their strat on the board. But again, this plays into Makers. They went for a very quick visa into server rush. Gunfights were lost, which is probably why Tempra want to have another go at it.
it's the way Siege is. You know, rounds can be won or lost on gunfights, and if you feel as if this time you know where to position yourself better, I think we've seen Dirty get caught off very, very by surprise. You know, I don't think he was expecting a quick rush from Sledge right in. So it's moments like that that they probably think, you know what, we're going to play here instead. We're going to change some stuff up. You know, he's on the Mozzie now, a much more capable roam operator. So, yeah, just a few minor adjustments for Tempra, and they're going to have another crack. ممكن تصير 3-3. Already being applied from Makers inside a garage as a lot of drones are working ahead, but of course ميستري مرة عالي بين ميكرز صراحة. lower spiral stairs. There is a chance مرة عالي. those drones are going to get caught. I think Ash is in a good position here to start destroying some utility, especially if it's getting yellow inside of the side. أول C4. Gemini get himself onto repel. Obviously dangerous. باقي 3 C4. But there are angles. And we'll always be friends forever. Slow and steady in comparison to the way that we saw them play in round number 4, but just demonstrating how many levels. يعطيك العافية يا فيتنامي 7. كيف حالك يا حلو؟ And that's what we're witnessing here. Potential swing in, and yes, it will be. Makers are right in Hello. the piano, but they've been taken out. I believe Voy just shot right through the smoke and hit the head. البلانت حرفيا ينزل هنا. حرفيا المفروض ينزل على الويندو على طول. مو ديب لأنه روتيشن عندك يا هبانة، فمرة هيوج اكسبيرينس هنا له لهبانة نفسه. البلانت عوض من تدخل فعل في مكانك. ليش تجبر اللي هو حق الميرا انه يطلع لك؟ لأنه السموك اللي هنا مغطي شوية، لازم يبان شوي. إذا بان شوي عندك اللي هو هذا مغطيك. أرحم سالفة انك شوية هذه المنطقة. فولو ايه ثانيتين. لا لسه لسه. And Tempra looked as if that they have gained control off their bomb site, but not anymore. Makers have picked up a quick flurry of kills, and P4 left in the clutch, and he just drops to his demise. لسه ما تحكم على الراوند من بدري. لسه كم فايت سريع. تمبرا عندهم ستراجل، عندهم معاناة انه مو بعارفين كيف العب ضد ميكرز قاعدين يلعبون لعب مختلف كل راوند حرفيا. انا قاعد احاول اقراهم. اوكي فهمت طريقة اللعب، لكن بنفس الوقت تقول اوكي ليش هذا يرش مني هذا. بعدين تناظر الاماكن اللي هي البوزيشننج. مرة يلعبون الراوند اللي هو نتكلم راوند سترات، انه نتكلم عن ديب سترات، انه هذا ماسك هذا ماسك هذا ماسك هذا، لما واحد منهم يخدم من تمبرا، او انه والله لا بنرش منطقة ناخذها بالدرون، ناخذها نفس ما صار بالراوند اللي قبل اللي هو نتكلم عن اللي هو السلج. الراوند اللي قبل هذا حاولوا يلعبون اللوبي مرتين، قالوا انه نغير عليهم، ما ضبطت معاهم تمبرا نهائيا للثنتين. اول بوش كان رش فيزا، ثاني بوش كان رش اللي هو البيانو، ولا واحدة منها قدروا يوقفونها. والبلايد من ميكر الصراحة توقع كل شيء، هو توقع كل شيء 100% توقع كل شيء، بس هذولي اندر دوغز، ما تدري عن طريقة لعبهم، ما تدري عن طريقة الخبرة اللي عندهم. في نفس الوقت انت كتير 1 تيم ما تتوقع من تير 3 يسوي زي هذه الاشياء. عرفت علي؟ اندر دوغز صراحة هذا احلى شيء صار يمكن تاريخ رينبو ككل يعني. القى الله لقى proving their gun skill between themselves there, getting a 1-for-1 trade. Something that we've seen quite a bit. كريه بالعكس OP. Qualifiers, but Lolo gonna level things out for Makers as he finds a nice kill. Once before they're gonna swing and miss as P4 tries to do a bit of damage to the players over on repel. ما عندهم كثير اللي يخسرونه بالضبط. قالها المدرب حقهم انه والله احنا اوكي قاعدين نشتغل عليها، اوكي خلي انه تقولون قصه ورا قصه انه اوكي احنا ما حد يعرفنا، صار الناس يعرفوننا الحين، خلينا ننتقل اللي هو الثالث، خلينا هذه كابيتاو ديفولت كام 100% اللي قبل شوي انا قاعد اشرح لكم 100% ديفولت كام او الفال كام.
100% ولا فيها لف ولا دوران. 100% هو عارف انه في اليالو. تمام، سامعينه. الديفولت كام نتكلم عنه هنا. ممكن في فال كام. كسر الديفولت. يب، باقي الفال كام. يب، فال كام. رايت هير. هذه ها حرفيا طق عليه سبوت نفس ما صار هنا. انجح 2 مو بواحد. to finish things off. Bit of a tag team attempt there from Tempra. It doesn't matter who gets the kills. It just needs to someone needs to get the kills and confirming them is all that counts. 2 versus 3 now as we're seeing a bit of a drop onto the site, and Makers are moving quite quickly here, Demo. Yeah, the Hardy boys just swung in with a quick swanton bomb maneuver, and oh, Gemini himself walks in. Lolo assists, and that's a 1v2 for D4, but no, not close. Gemini, there he is again, had a stormer. You serious? من جدك؟ اهلا وسهلا. هلا وسهلا روان. اهلا تكسيو. هلا وسهلا من طرف البلاد. صح، على البركة البلاد بعد 5 سنوات. عقبال بلات 1. ايش لا تشتغلي واجتهدي على نفسك، ما عليك. حيهم الشباب اللي جايين كلكم من عند روان. الله انت حيهم. اليوم ان شاء الله بندخل 1000 1000 متابع ان شاء الله. وبندخل اللي هو لا والله دخلنا 300 في تويتر الحمد لله. ندخل 100 في اليوتيوب يا رب. ما انا ما قلت اسمك. ما قلت حيهم اللي جو. عليكم السلام. ما قلت. اذا ما قرأت الاسم زي ما اقوله على طول. And we'll always be friends forever. الله يبارك فيكم يا رب. الله يبارك فيكم. الحين عطني اسمك. سيلفر، يعطيك العافية على الفرق. بسم الله نرجع نشوف البث. يا رب. تاكسيو اهلا وسهلا. ديد سول عليكم السلام. كيف حالك يا قلبي؟ دخلت 1000. نكمل تحليل يلا. خلاص انا ما عندي لف دوران. انا خلاص. كيف حالك يا سيلفر؟ 4-2 بسبة انه مو بعارفين كيف يقرون لعب ميكرز. بس هذا تحليل اللي هو النهائي اللي هو التأهل إلى 6 Invitational. Oh no! Voy has been nated by Shinka, but it doesn't matter as he's made up for it with الحين قراهم استهانوا فيهم. ليش توقف بلانت؟ ليش ما توثق في اخوياك؟ بس والله جابهم. سكتني. المفروض البلانت ينزل كامل ما يوقف. منو اذن لك تنهين البث يا ساتر يا رايت جيمر. خير طق والله. من طرف النوبة رواد ارحب. احمد الله نشكره. رش الراوند اللي قبل في اللوبي تقريبا غريبة من ميكرز. ما اخذ لي لوبي. معروف انها لو انها فالو عليها فلوس. نفس سالفة امس ابرة. طول الجيم ما يقدر يشتري يا عيال. جيت تلعب فالو اخر عني. اخبر الله بكل شيء يا فهد. خلاص غريب انه اخذ السايت مرة ثانية. نفس السيت اب نفس كل شيء. والله ذاك الجيم رحمته شيء. ايس بريكر. لا مو بايس بريكر كان فلت اللي ما كان يقدر يشتري. ما قدر يرقب اي
جاه بالضبط عادي تصير محترفين تصير لهم ترى اكثر من اثنين. يا لي ذا بحلل يا اخوي وخر عني يا حلل يا اخوك بس ما حللت خلني احلل. فيرتيكال على البيانو ويندوز لأن كل تسعود ما أقدر أقول لك إيه أشوف مو بالحين أشوف كيف أي وقت ثاني هذه قبل هذا. إذا قام التاهو نحف ما عاد هو بتاهو فورد. feel like Batman looking down on Gotham City as you can see all the way down those staircases. أنا مستغرب إنه ما يعطيه وول بانك لين الحين. شكرا زمان. Perfect timing and Lolo gets taken out of action. Chaoxis on the book, a seldom seen operator at the moment, but again working off some cracking information. It finds Tempra a nice early kill. Cost indeed. Gemini bites back though as P4 gets caught out there on the repel. هذا لقم هذا. Of his head showing, but just enough to land a few all-important bullets. على طقطق عليه. على طقطق عليه. And well now, Makers back in control. Tempra on this take above, not working out for them. They've lost 2 players and still don't have any control of the top floor. Still 2 roamers above. Scato trying to hold on to Spiral, a very pivotal position. Denies access to anybody trying to push in towards. غريبة دخلت الليلة. Has found a kill onto Gemini. ما سويت كلير. أنت لازم تشتغل على الأنجلز حقك. One of them still above an Acqui. A lot of pressure on him to do a big performance on the roam game. A player that we saw clutch up huge yesterday multiple times and عليكم السلام الرحمة حي جون كيف حالك؟ The question is he going to find himself in that fortunate location? Voy, he's already pushed himself down yellow stairs and instead probably knows that somebody's still playing on bench. That's somebody of course. أحمد الله نشكره. شو أمورك أنت جون؟ Not a great deal of time here for Tempra to make this execute happen. 25 seconds and Shinka still upstairs. من يذبحون الباثروم الحين يقدر يسوي دروب يسوي بلانت. خايفين من هذا. Very shortly. Does it come through as a 1-for-1? Yes, it does. Scato makes a fantastic rotation there. Shinka has found himself in said bathroom and can now use those to his advantage. But that isn't going to be good enough. He needs to try and get a plant down because the defenders, they don't need to push him in this location. You have to plant lobby. Now looking for a bit of a rearrange, but is going to get taken out as the diffuser starts to go down. Scato default cam. Swing on through. He's going to default cam. Coming in there for Makers. Tempra just getting caught in a bit of ring around the rosy there. ديفولت كام راوند حرفيا ديفولت كام اللي فوزهم. شيء يغبن ترى محترفين. انا غير اطق ترى تمبرا يعتبرون من تير 1 تير 1 تير 2 يعني اقدر اقول لكم يا شباب هاي تير 2 لو تير 1. تقول لي ليش ما ادري وشو عمرهم وصلوا لل6 انفيتيشنال بس ما وصلوا اللي هي الاعلى شيء نفس جي 2 نفس امباير نفس يعني افريقيا. اوف هذه ناس شوت والله. لا ديفوت كام جابت الراوند يب مو بتير 1 اقول لك انه هاي تير 2 روكي ميستيكس يب هذه تغبن روكي ميستيكس هذه تغبنك بزياده خاصه يعني انت قاعد تلعب بطوله خاصه لما تلعب هذا كذا تاكلك كذا ترفع ضغطي يعني لو انا يعني ترفع ضغطي. حلو الملوسي على السبار صراحه. Makers are bringing in abundance, 4 C4s and 2 impacts on the Melusi. So plenty of option for denial, plenty of option for destruction as well, as we've got a couple of shotguns thrown into that mix.
I'm sure that's what Makers are going to try and lean into. تمبرا قاعد يلعب بطريقة، قاعد يحاول انه يلعب بطريقة ثانية. بس ميكرز تير 3 مباشرة، تير 3. بس انهم الان 6 انفيتيشنال، اللي يوصل 6 انفيتيشنال على طول مبدعين الصراحة، اندر دوجز. Scatter with the pulse, he's going to be a pivotal operator on the side of Makers. The pulse can gain so much information on انا consulate. استغرب اني قاعد العب بفرد. ايش فيك؟ شتكن اوكي. Even going with a shotgun, very ديفولت سترات لحد الحين ما في اي سترات عميق من ميكرز نهائيا. تكلم عن اللي هي المير سترات الموجودة من 3 سنين. Yeah, especially pulse shotgun, you can spam that thing until your heart is content. انا الثعبان ها؟ انا الثعبان. سبحان الله، كنت شبت في راسي امس وانا قاعد اناظر نتفلكس، منسدح في امان الله، فجأة انا الثعبان. بسم الله. Such a destructible map, Consulate, and it is one of the maps that you do see booked regularly brought on for reasons like that. Not just being able to destroy the floor, but being able to destroy walls that are joined onto that floor on the lower level. Just gives you that extra level. It elevates your angle game just a little bit. ما هم قاعدين يدخلون. Voy inside of What does the fuck say? Scato can gain that information. He sees one, but that's at the very top floor. P4 also lurking on the stairs. غريب، تمبرا غريبين، قاعد يلعب يعني قاعد ما ادري ايش قاعد يسوي بالضبط. Has been taken out. Gemini with a swing. He's going to try and get fed information via the pulse, and he's been allowed just to skip over, and that's an easy kill for Scato, it seems to be, with the shotgun. And still though, Gemini, he's a threat as he's still in towards the mid floor. A lot of information here to be gathered by the pulse, and Gemini should be able to do a little bit. ليش يا تمبرا؟ ليش؟ Gemini will be taken down. ليش يا تمبرا؟ ليش يا تمبرا؟ غلط. There's more than just a few, Shinky, and didn't account for that one. غلط. ما عمد شلون قاعد يفوز. He's going to be last man standing. No C4 left in the ما عندي يسوي شيء. flank being held by Derza. A picture perfect. لعب مرة غريب حق التمبرا، مرة لعبتهم غريبة قبل شوي. 50 ثانية باقي مافريك قاعد يسوي بلانت على مو على الطاولة. واضح اللعبة انه راح يفتح اللي هو اماكن الطاولة. راح يلعب اللي هو بسفار، فقاعد يسوي بيت ورا بيت ورا بيت. شو اسمه كمان، استغرب انه نفس الشيء على اش. اوكي يعني ما ادري ايش قاعد يصير. حوسه فوضى. وش يا فهد؟ انا الثعبان، لا اجلدك لو كانت انا الثعبان. Yeah, it's the professionalism seeping through into the play there. I think Demo is, you know, it's a standard bomb site. There's nothing out of the ordinary. There's no reason why they can't attack onto it, and they do an exceptional job and show why they are the professional team in this scenario. Executing very well, giving themselves enough time to bait out all of that utility. It's a tick in every single box, really, when you want to be looking at an execute onto that split bomb site. Bit of a mention has to go out for P4 as well, coming in here. مريض. Have the best of days today, but ended up and being counted today. Picking up that ash roll and really making things happen. تأخبر الله بكل شيء عليك. تأخبر الله. Still 1 round away from match point. 2 rounds away from. هذه بدلان هذه قبل شوي. But Tempra are fighting with the bands the way that they are. It is seeming to be a little bit more attacker sided than we maybe first thought. Tempra change up again for them to attack. The top floor is where we head. الغريب مو جالسين يلعبون البيبي. تمبرا من الناس اللي تستعمل شخصيات اللي هي ابيوزنج، انه والله اوكي انت فاتح لي الشخصيه هذه، يلا انا الثعبان اس الله.
And What? P4 going straight for a swing, and he's going to try and cover his repel noise. And he's going to try and take the fight. He's into the bomb site. Can he make it work? Shinka's also joined him. Sash has been downed. And Tempra again with this quick, emphatic rush. Is it going to work for them? Already looking to confirm this diffuser. Not even a minute of play has happened. It's on to Makers to react. اوكي كيف يدخل؟ كيف يدخل؟ لا عندك ريفرس فيرتيكال، ما عندك سفارات الا 1 2. طيب كيف يدخل؟ غلط مسبلاي هذه من ميكرز. هذا اقول لكم انه هنا اللي ينقصهم. صارت 5-5 هنا. ممكن ترى ياخذونها. يب ما عندي. لعبة قرود مفاجئ. يب ما في 2 ترى ونبله. انا الروتيشن. Trying to break these engagements down. He knows that Shinka is going to be playing tight on the bomb, and he knows the boy is going to be on the repel. Pushes his way on through. Bit of a last chance saloon, but it isn't. مو لعب قرود. دربنا بس اللي احنا شفناه اللي هو المنطقة اخر شيء. اللي هو اش انه دربن كونكتر ما في احد خش. دربنا السي او، دربنا الباثروم، دربنا اليلو. شافوا انه ما في احد، مسوين هولد على اللي هي الادمني او انهم تحت بكل بساطة. لا مسكوا بيانو، نتكلم عن ميكرز، لا مسكوا بيانو ولا مسكوا اللي هو الكونكتر ولا اللي هو الباثروم ولا الباجيت او امريكا او اللي هو السنترال اوفيس. اوريكم اياه بعد شوي اذا على قولتهم بدل الراوند ولا شيء. ما عندهم دناية نهائيا. دفعة واحدة لازم تايمينج انه تخليها 3 2 1 خشوا زي كذا. اللي هو هذا اوروبا اغلبهم يسمون هذا باجيت. برضو عندنا في المينا بعضهم يسمونه سنترال اللي هو نتكلم عن ان اي. في ناس تسميه امريكا. المنطقة هذه يعني لها كذا مسمى. في ناس تسميها غريبة هاتي وان اوفيس. في قد سمعت كمبيوتر اللي هو هذا يعني كلن وحسب. المهم انتم فهمتوا السالفة يعني. It's almost a little bit like when makers are rushing and it's on their terms, it's fine. But when Tempra same setup and makers don't have much of a say about what's going on, you can see the cracks starting to appear, and you can see that slight level of panic in how they are playing, and just how quickly Tempra were able to make that decision and go. P4's like, you know what? No one's inside a connector. No one's inside a bathroom. 2 راوندز حرفيا ثروما ميكرز حرفيا. كان يديم يفوزونها يخلصون الجيم بسرعة. قرروا يسوون اللي هو مو ثرو قد اكثر ما له شلون اقول لكم، ما عندهم اكسبيرينس عالي في اللعبة. تيو جابوا جوكر واوكلز. يب الحين صارت المنافسة فقط على فريقين، ما هي كويسة ابدا. نافسة بين فريقين اللي هو يتكلم عن اوشتك وتيو. صدور ما عاد فيه. الفريق الثالث الان اللي كان ينافس في المينا ليج اختفى، فصار الحين نصر يرقى المركز الثالث. التيم يلا ما عاد فيه. دور في اي عندنا موجود لنا الحين. اوف ايش يصير لحد الحين 4 ايام كيف يطلع Nomad in play but not being picked, and well, that's نوماد مات اللعب من تمبرا. تحس الكاسل بيفيدهم اكثر من الدك؟ يمكن لا، الدك اكثر فائدة من الكاسل. covering the cross and allowing everything to fall into place. Losing him fairly early on here, of course, loses the logic bombs as well. But Tempra aren't out. P4 has already swung his way aggressively into connector and he's going to find not 1 but 2 kills. Is he going to be able again to repel in? looks now to challenge on to meet it. No, he's going to get taken out in والله جابه والله. Sacha there being the player to get that all important kill, but at a scoreline of 3-2, it still isn't over for Makers. Shinka has the diffuser and Chaoxis is inside of the bathroom area. Shinka
could look to try and get a plant down here, but just need. غريب لعبتهم انه الريتيك ميكرز، انه اوكي انت خذ السايت بس انا برجع باخذها منك. صعبة. Is he going to be able to get into a position to deal with that? Still a lot of time left here, but Akwi, he's going to take matters into his own hands aggressively, pushing him through, taking down Chaoxis and putting خل him in a احسن. whole world of hurt. Nade going to get cooked here and tossed on into. وغالبا منتهي الميكرز. Too far, but did deal a bit of damage over onto Sasha. Banshee inside of the site now is going to be slowing him down as well as Inca looking to make his push on through long, but it was a bit of a fool's errand. غريبة في تقطيع في نفس اليوتيوب نفس المقطع. اغلب اللعيبة راحوا التيو مو حلوة. ما تقدر تقول شيء يا قلبي. راح يكملوا لكن مع تيمات ثانية. راح يكملوا بس مع لعيبة ثانية. اللعيبة الجديدين. أنا أتكلم عن اللي هم اللعيبة الصاعدة الآن، أو مو اللعيبة الصاعدة، اللعيبة اللي إحنا عارفينهم كانوا متوزعين على 3 أفرقة إلى 4 أفرقة، والخامس كان اللي هو تيم يلا. الآن قللت فرق فريق صدور، اعتزال ريان صراحة شوي يضيق الصدر. بس ثواني أنا بس. نرجع. ما غيروا السايت مرة الثالثة. أوه هذا رجعنا. هذا جاب فينا العيد. They're already at map point 65. Consulate could go in favor of the Italians. بس ترى الدوري السعودي طلع لنا مواهب جديدة. أنا قاعد أحاول أشوف اللي أنت تقصد بالضبط من صدور. ممكن تي اس كي بس إنه أهمها الشومي. لا أتكلم عن أنا قاعد أدور لك اللي هم زي مثلا فريق أو مو فريق، أشخاص مثلا معينة. أبدا ما شفت يعني. كلام عن 8 أفرقة. كلام عن 4 منها معليش 4 منها إلى 5 ما كانوا فيه ذاك الأداء. بعدين صار فيه أداء في آخر شيء. حلو. ما لا ولا أفقى. أدري فهد خبزي جاي. في عندنا تيمات السي اس ال الآن 5 إلى 6 أيام فقط الآن. واللي ذكرتهم تو الظاهر انهم اللي متواجدين يعني. ما ادري يمكن انا ناسي اتيام، ما ادري، ما ذكروني. انا قلت لكم اللي هم تيو نصر اشتك هذه 3. تور بي اي بي سلاش تفرق تور تفرق 4 حتى مو 5. تي اس كي تفرق إن كان يتوقعهم. لعيبة قديمين هم، انه لاعبين محترفين سابقين. علينا كمل المقطع. انا قاعد اكمل، قاعد احاول اني اشوف نفس الوقت اتذكر. They've come very close there
with a lot of damage. That's nade kill. أول nade kill. In favor of Tempra as Shinka puts the nades to use, takes down Scato, and Tempra a C4 as well on the side of Makers, and maybe now we start to see some players dropping off this top floor as we have entered the halfway point. A bit of time has been wasted. Ultimately, how long can Makers hang up here? Sasha, he's going to do a little bit to fight back as Void's going to get taken down. Nice Maverick hold there inside of admin looking through to Meeting, but again, nothing really for Tempra. Be on P4 to make a big push here, but has he accounted for Aqui? This is going to be the second time we're seeing Aqui in a rather questionable location at a 90-degree right angle to a doorway, literally playing for one singular kill here. Now the logic bomb is going to go off, and that's likely going to give his away, but Aqui doesn't really need to move. He can continue to play in that location. Tempra now looking to switch things up. They need to avert their eyes. They need to focus on the bomb site and look to try and get this diffuser down as time, well, it's getting a bit tight. Yeah, it looks as if they're going to try and switch up and just plant at the circle desk. It's a risky one to go for. Upstairs pressure, and they're really relying on P4. Gemini can even get a nice angle through the hatch onto the doorway, and I'm sure Jaeger could probably put a bit of a dent sweeping in through yellow if he wants to go for it. Shinka now aware of the angle being held. Aqui wins that against P4. We've seen him lurk لعب aggressive الحين. Paid off for him now into a 3 versus 3 as Durza has found one onto Lolo. Aqui challenging in towards the spiral. Another kill comes out, but no! A massive C4 from Sasha puts it to rest, and Aqui with a pistol finishes it off. Good job. Good have for the Italians, Makers 7-5 on Consulate. على اللي بعده Consulate. Makers doing a fantastic job there. We could have seen now. ما نطول لنا ما عندي على طول. As you say, unbeaten versus pro league teams inside of this bracket on this map. Are they going to make it an even 4? المفروض ساشا بالسيفار 2 بيكس اللي هو دوكابي و الشخصية الثانية مو آش لا دوكابي معها اللي جنبها دائما معها ما أدري منهم. صراحة مسبلاي من تمبرا مو بعارفين طريقة لعب ميكرز نهائيا. طول الجيم ميكرز قاعد يحاول يغير من طريقة لعبه وتمبرا قاعد يحاول يسوي له كاونتر، بينما في مواقف انت تحتاج انك انت لازم تلعب اجريسيف. مثلا في الاتاك لازم انت تلعب اجريسيف، مو هو اللي يدخل عليك. اللي صار العكس، هو اللي خلى ميكرز يفوزون في ذاك الراوند. كافيه اللي بعده شوف اللي هي البانز. بالنسبة لتمبرا اجين ديفند نتكلم عن اللي هو الميرا والزيرو. زيرو طبعا في باب كافيه يعتبر من الشخصيات اللي هي DRN 10 يعطيك العافية على الفلو. زيرو يعتبر من الشخصيات اللي هي الأوفر باور في ماب كافيه ومابات الكبيرة بشكل عام، بسبة اللي هي الانفورميشن اللي معاه. نتكلم عن اللي هي نفس ماسترو كام، نتكلم عن اللي هو طلقة حقته هذه بحد ذاتها تعطيك على قولتهم شلون اقول لك السيت اب درون اللي هو الفلانك، حط زيرو خلاص انتهينا. بالنسبة للميرا في كافيه شافوا لعب ميكرز وش سووا فيهم في كونسلت. في نفس الوقت كافيه معروف في الميرا انها مزعجة. يعني كافيه كونسلت كوستلاين تقريبا كوستلاين ايه كلاب هاوس كل هذه الشخصيات ابوي سوالك فهد اليوم مروق اليوم فهد حيو فهد. تقريبا المابات الكبيرة ميرا تعتبر من الشخصيات القوية. عندنا ايش كمان ثاتشر ديفولت، الواماي اللي هو نتكلم عن اللي هو البيكسل او الوايت دور، البيانو، السيجار، راح يطلع لكم مع الوقت او اشرح لكم اياه. Let's go. يعطيك العافية يا ابو فهد ودي ار ان 10. كيف حالكم؟ طبعا ابو فهد جياكو
شايكو ليش تبند؟ ما تبند، ما بلعب فيها، مش سريع. بالضبط يا منصور. ميكرز نوما يانج And we'll always be friends forever. مشاري حياك. that ban come in. اللهم اني استودعت قلوني. ناوي عليه. هو سبويت؟ لا سبويت. And we'll always be friends forever. حمزة 15 يعطيك العافية على الفول حبيبي. الاوفر وات شالابي. انا قلت شو بتاكل حبيبي والله اني وش فيها ايش سالفة الفلو وش فيها جديدة. رحت العب اوفر. تشوف يا خالد يا سيف اللي جاب بان سبويت وشالوا عنا البان قاعد يلعب الادمي. العب اوفر او اتابع نواف؟ لا العب اوفر. هذاك لوني العب اقولك تابعني، بس الحين اوفر اخف على القولون بالضبط. اوكي اخبارك يا ابو فهد؟ اخبارك يا حمزه؟ واخبارك يا مشاري؟ One thing that I think is very good with Amari though, like low key on Cathay, is ايوه side take. شكرا. نتكلم عن البان الوماي. نتكلم عن اللي هي المنطقة هذه اللي هي أصبحت ديفولت. أغلب التير 3 يجلسون في هذا المكان، أغلبهم إذا ما تبندت الوماي يجلس هنا. نتكلم عن اللي هي competitive scene. Very very good for Amari. قاعد ينتظر. غريبة إنه ما في كفر على جهة الوايت. اوكي في كفر. عندي سؤال سم. لا تتحرش بابوي انا اسف. Seeing if his target is moving or aware, he's maybe going to give him one of his teammates maybe a yellow ping for a C4 potentially, but just waiting now for Gemini to get himself بريفاير يا بريفاير يا انه يا maybe they're giving his intentions away as Gemini just seem to be playing a little bit safer now. Yeah, I think ثواني. Seem to be playing a little bit safer. اوكي هنا فتحوا one stage on white aggressive play من Tempra. هذا الصح. shading quality اللي هي والله ما ادري. Yeah, I think Voy was very very lucky that he managed to see. ما ودي اتفلسف عليك واقول لك وشي وفي النهاية تطلع غلط، ما ادري. ابد علمني وما عندك مشكلة. The man on the window, just a quick swing. هذا الستيج. For them. Tempra with a setup. Just the outside Valkyrie cameras giving them so much information, and Makers, they're none the wiser. Yeah, Makers really struggling to deal with all that intel that's coming away from them, because it's not just about the player being on repel and being able to potentially. والله من بثارة Tempra. It's then about knowing where to position your utility, and that's what we're seeing come on through. That isn't going to matter, as Equi is going to aggress down new balcony, find not one but two kills in a massive form of entry. Really now trying to pile on the pressure. إذا تعطيني معناها الشيدنج أنا ناسي والله إيش معناها بالعربي. أو إيه ناس ما ناسي معناها بالعربي. أقدر أجيب لك إياها. Highlight from Lolo, going to force Void to think twice about making that careless rotation. Now has got himself locked into Freezer. Void join him. Really trying to make something happen from this area. Poor old Chaoxis out. يا إنه تلعبون أجريسيف مع خويكم يا إنه أيوة غصب يلعبون أجريسيف مع خويهم. هذا صح. That's right. Hello 2v2 والله مرة حلوة. Looks as though we're going to maybe see a diffuser at least baited as Gemini has made his way all the way on into sight. Just checking Freezer really quick and looking maybe to get the plant down. Bit of a non-default location. Scato here. صراحة بالبلايد من ديفولت مو بلان. Almost likely going to get confirmed, but Scato is going to get taken out in the meantime. Diffuser confirmed and Scato with nice. Gemini with a second and Makers with the round. Wow, Makers pulling it off, and
I think Scatter was very lucky not to get taken out by the C4 and just moved at the perfect time, and that swing. There is different quality setting. والله انا ارفع يدين استسلم خالد يا شباب. كل ما تعرفت على خالد اكثر انا اخاف منه اكثر. بالعربي انه ما لها فائده شكل افضل بس. جاوبك يا ابو فهد. جاوبت على ابوك فهد. والله احس غلط وانا اقولها يا شباب. والله احسها مره غلط. احس الموضوع في غلط. كان اجريسيف؟ لا. مسبلاي من تمبرا. يطب النيو هاتش، يذبح الموزي، يجيب له 2 بيكس. جانينج عندهم تمبرا مشكله الجن، ومشكله اللي هو المسبلاي اللي المفروض يصير. هم ما يتوقعوا ميكرز يفكرون نفس هذا الاداء. Changed up. Akwi's gone for his Iana pick. Despite the success Default. choosing to make Default 3 ADSs Holden Bakery. برضه هذه default وايت. ممكن لو قلنا شيلد هنا افضل، بس انه برضه ليجن كويس. mix things up here to attack onto the kit. ما اتكلم عن السترات لانه حرفيا كل اللي انا قاعد اشوفه ما في سترات. نقول لك والله شفني، يعني انا ودي انه يكون في سترات على قولتهم. قاعد اشرح لكم من الالف للياء انا ليش حاط عندكم بوينت. واحده من البوينتس اللي هي انه احلل اي جيم انت تبيه. ممكن كنت شفت فيه سترات معين تقول والله اصرف هذه النقاط وانه خذها. اوكي من الفتحه هذه قاعد اشوف انه ما قاعد يذب اللي هو على الجدار، فقلت اوكي ايش قاعد يصير. فجاه استوعبت انه في هنا فتحه. فالناس فول بلايت برضه. النادي الاول ما هو كونكتد ابدا. عندهم 6 نيدز، المفروض يقدرون يذبحون 5 كلهم بليدات بس. ايوه ديفولت يا منصور. The attackers try and stumble their way into train. So Makers they've got bakery control now and اوكي we're looking towards 4 the نيدز line الحين. to open up the walls. See only hard breacher for خمسة. for Makers now as well. So it's going to be interesting to see how they want to deal with the old Maverick trick. One thing you have to be careful of with the Maverick trick is that defenders can actually jump on top of the kitchen top and can actually kill you from an elevated position. 3 no kills. Hence the pressure that Scato is providing from upstairs. But what about that for an unfortunate swing? He goes around the corner and goes straight past little old P4 in the right place at the right time on those red stairs to be able to get the انا مع المعلق. as now the pressure isn't as great coming down. Right play at right time. I think he knows that P4 is going to be there. Can he hit the headshot? Well, doesn't matter. He's going to hit a body shot instead. Draws a circle around his opponent, but eventually lands a couple to the chest. Shinka. He's going to join the fray now as he wants a bit of piece of the action. الله جاب To هذا. defend from those vertical angles, but is going to be forced to back on off. Takes too much chip damage and can't risk a stray grenade, of which there are still 2 left on the side of Makers. باقي نيدين. Now to focus in onto that bomb site as Akwi is still providing pressure from upstairs. Gemini looking instead to push his way on through and find himself down for his troubles. Sasha What's up? by the Maverick. Nice shot صراحة. 3 apiece effectively. Nice cover. Nice. That can now start to go down. Shinka trying to squirrel his كانت قاعد يصير. in order to get revived, but there is a bit ما يدرون عنه انه انجر. So Sasha has got an idea as to where that Well shenanigan played. is going on. Holding vertical, playing with nades. المفروض من قبل. It's now a post plan equal 3 versus 3 as we have seen Shinka be revived. We're looking now to pressure onto these red stairs. Yep, holding flank, holding vertical, and holding the planter itself. The angles that are being held by Makers are very hard. ميكر صراحة قاعد يلعبون اللعب. والله قاعد يلعبون اللعب. Yes, he does. Puts him on a double kill for the round. Already as he got the diffuser down and continuing to get the frags. Picks up another as well. حرفيا ميكرز التفاهم عندهم مرة اوكي عالي.
صحيح مو مثل تمبرا. ديفولت بس ايش في جيم. اوكي انا في عندي استرات ل دارك زيرو ضد تي اس ام، بدي اياك تحلله. ما عندي مشكلة يا قلبي، بس يا اخي كتير وان قاعدين يضيعون ذبحات ايزي. ميكرز قاعدين يستغلون كل صغيرة وكبيرة كأنه هو الفريق الكبير. شيء غريب جدا. ما هو اليوم انه عشان نكشف اوراق ميكرز علي، نسيت انه شيء غريب نكشف اوراق ميكرز. يلا يا شيخ حتى انا الظاهر دي بنجلد اليوم. اليوم انا فاتح اللي هو الموضوع هذا على اساس انه محلم فيه، فعشان كذا قلت مو عشوائي. على كل راوند قاعد يلعب على اللي ضده حرفيا، بس اجمع نقاط. ترى في رهانات في هذا، يعني في اشياء جديدة برضه. نفس السيت اب اللي هو اول راوند، نفسه بالضبط ما تغير ولا شيء. المحلل الكبير الله. انا ما ادري كيف وصل هذا المكان عن بليسة فوق. هل يرجع فهد من اوفر ومتلج وشوف حل معك والله، وبطقني عاد فهد. لا فكني منه، شايب ما يمزح، طقه يوجع. غريب السيفور، بس نفس رايوت مع السيفور. Gonna throw his own back. You can't shoot the grenades, which is the only issue for the defense. But obviously there are things such as Jaeger who exist with the ADS, which will catch. Again 6 nades no net kills. تفضي اي دي اسز ما عندي مشكله، فضي اي دي اسز. هذا الريبل اللي هو الايست اللي كان يبي يذبح بي 4 ما قدر ذبح بي 4 والبليد بالجن فاز عليه جن فايت بس. اللهم صل على محمد. صادق حيو السمي. To take the engagement, can he win it? Can he win it against the SMG? No, he can't. The shotgun at range, Shinka puts him to bed, but then gives himself away. Gemini holding the angle stiff. That's a kill for Makers. هذا اللي كنت اتكلم عنها. المفروض بريبسي فور قبل راوند اللي قبل. Makers looking like they're desperately trying to form a plan here. There's a large portion of the round. رجع لي شويتين Makers looking like هذا البوزيشننج الصحيح اللي هو نتكلم عن اول راوند لعبوه ميكرز تمبرا وميكرز. ليش؟ لانه حرفيا المكان الوحيد اللي دخلوا منه ميكرز تكلم عن اللي هو كان اقوى باليانج، فلش دخل هنا ما في سي4 اللي هو اندر نيوهاج، ف استغلوها انه جابوا منها 2 بيكس. نتكلم عن الميوت، نتكلم عن اللي هو اللي ذبحها اللي قبل ما ادري منهم. ايوه السمي شو اخبارك؟ مساك طيب. مو منطقي. مساك اسعد قلبي. وش الفرق جي 2 هل الفرق وين جي 2 والشباب؟ تغير روستر، تغير هذا، تغير كل هذا. افرقة تير 1 اللي هو اللي احنا متعودين عليها ما عاد صارت موجودة. طب سكالات زي السلام عليكم. اوكي 3 ضد 1 ما منطقية. منطقية. خربونة؟ لا. وش هالفرق؟ 1 جي 2 جي 2 لقى من زمان تدري ليش
تدري انه لقى من الفريق هذا تمبرا مع تغيير روستر جي 2 مع تغيير اللعب مع تغيير المتى كلها طق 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 طق. ما يقدر جي 2 يسوي شيء الحين، ولا اظن يقدر يسوي شيء في السنة الجديدة برضه. والله الان وقت اللي حقين تير 2 يطلعون التير 1، هذا وقتهم، هذا وقتهم. نتكلم عن تمبرا، نتكلم عن ميكرز، هذا اللي صار الحين. نتكلم عن الافرقة الجديدة فناتيك، كلاود 9. نتكلم عن افرقة ما عمرك سمعت فيها، ممكن أو تشوفها بس لما تيجي تواجه جي 2، لما تيجي تواجه نافي، لما تيجي تواجه تي اس ام، لما تواجه اس اس جي يموت او ينهزم. هذا فرصتهم الحين انهم يطلعون. تمبرا استغلوا الفرصة وفاز على جي 2. الحين ميكرز طلع برضو فاز على نافي وفاز على الحين برضو على تمبرا. معناته الان رينبو في الاي سبورت خاصة في يعني نتكلم عن الاي يو اللي هو اوروبا تغيرات كذا حلو. بينما الان اي معروف نتيجة يعني زي ما تقولون. اس اس جي تي اس ام هم اقوى فريقين، يجيك بعدهم اللي هو دارك زيرو والطق هذول. عندنا لاتم نينجا باجاما لا معلش ساوث امريكا علق البث لا تماما عندي. عندنا ساوث امريكا، اي ساوث امريكا اللي هم برازيل طقتها. نينجا باجاما فريق ثاني اللهم صل على محمد ناسي والله حاليا. عندنا لاتم تير 2 تير 3 مو مرة صحيح ان لعبهم غريب بس يظل مو نفس لعب امريكا واوروبا كجيم فايت كلعب استراتات طريقة لعب مرة مختلفة. عندك يجي المينا بعدها يعني اوشيانا برضو لا ننساها، استراليا الطقة هذولي. الريجنز كثيرة بس يقطع مرة قلل الجودة. سمي اقول لك ذا الاشياء. رجعوا اوكي تو نيدز الحين، رجعوا شخصيات النجوم فيها فوز. اوكي شوف الراوند هذا احس انه ما حبيتها. Upside down repel. It's going to put Lolo onto a kill and get him off the mark. And what's this scene demo? Could we be framing for a flawless round as Makers they storm their way through that top floor? استح حشم انا اجا والله يقطع. in hand, but is it going to be enough? There's so much time and such a man deficit. فاز عليهم جانينج اللي هي الشخصيات اللي هم يرتاحون فيها والبلاي دو ميكرز. كل مرة قاعد اشوف لعبهم، كل مرة قاعد اقول اوكي قاعدين يلعبوا بطريقة كذا. يب حرفيا عندهم جنرز، لو تواجهون مع بي دي اس بتكون مباراة مرة كلوس باي. ليش؟ بي دي اس عندهم 5 جنرز، ما يحتاج عن شايكو كوكاتشي. اهلا سهلا، السلام حقنا وياك. اهلا سهلا، كيف حالك يا كوكاتشي؟ طيب عليكم السلام. كوين صح ولا انا غلطان؟ زان الحمد لله. من عندك نواف؟ ما عندهم غير شاكو؟ غير صحيح، ابدا غير صحيح. كل ال5 في تيم بي دي اس يا جون جانرز كلهم لو طلعتهم اش مع السلامة. شفت لقطاتهم الساس ميكرز؟ شفتها انسنت كاملة. لا تتابع بس اللقطة تقول والله اوكي هو كذا، لا انت لازم تتابع المقطع نفس اللي انا قاعد اشوفه الحين، تشوفه اكثر من زاوية. بعد كذا شوف تقول انه اوكي شوف والله حرفيا انا شوف ايه ابد. انا رأيي انه 5 بي دي اس
انهم جنرز صراحة. طريقة لعبهم جدا غريبة، نتكلم عن اللي هي 5 جنرز اقوياء اجين. طريقة لعب ثانية انا صراحة انترستنج، اوكي اسحب كلامي ما هو انترستنج. سكتني. عنده طريقة لعب غريبة شويتين اقوي. واتفق الكم PDF واضح انه منقلب راسي. ها جايبينها ها يوم جايب انا اي كوب حق شاي حليب، يوم اشتري شاي حليب اليوم. نفس النيد نفس المنطقة. والبليد من تمبرا انه على طول سوي ريكاب انه رجعوا للسايت انه والله ما تاخذ النيد ما ذبحت حرام عليك. راي مرة ثانية عادي، راي مرة ثالثة عادي، ضيع النيد الرابعة. By all accounts, he should be able to play in here for a good deal of time. Drone's going to come in, but I don't think that it spots Voy. So Voy potentially could come in with a bit of a swing here. الجامعة الحين في البال. Just looking to try and waste as much time as possible at this moment. Lands a good few shots there onto Gemini with a quick peek. And Voy comes in with ناسي فور ناسي فور the business. Gemini can't shoot that one out ما there يدري. and is going to get downed in الله the يعافيك. process. Question is, can he be revived here? Lolo looks to be trying to make his way around and try and salvage this situation. What a shot coming in from Sasha. Good night to Chaox. This is the one tap. Rattles across the كل يوم بالصباح ذاك. From Sasha and so aggressive from Tempra, but it's not working out for them. Tempra just looking to swing and take these engagements. Do they know that they're up against Makers, this team of young gunners who just kill everything that moves? And right now the gunfights, these ones are just being won by Makers, and that's really what is pushing them over the edge. الله حرفيا نقطتها حرفيا صادقة. نقطتها كانت انه تمبرا قاعدين يخشون بس انه قال لهم ما راح يموتون، ما يدرون انه ميكرز اساسا كلهم جنرز 5، وخاصة مع طريقة لعب غريبة. وان تاب الله سموكت الليجة اللي قبل شوي سموكت. تمبرا ابدا ما هو بالفورم، بينما ميكرز حرفيا قاعد يستغلون اغلاط اللي هم تمبرا. اغلاط تمبرا حرفيا قاعدين يخطون اخطاء يا ساتر يا هي توجع الراس. الله يعافيك خالد. الحين اذكر كوبك كل يوم الصباح، مو كان كل يوم رجاء، ما كان كل يوم. ابدا ما كان كل يوم. الى الحين انا اثبت نظريتي انه ما كان كل يوم. تقول لي ليش؟ بقول لك بكل بساطة انه احيانا انا حرفيا اكون صاحي الصباح قبل الجامعة اروح افطر. احيانا لا اكون والله سهران ما نمت زين وهذا، فاقول ما في وقت خليني اصلح شاهي وانطلق. اخطاء ايش؟ مبتدئين قصدك؟ لا مو اخطاء مبتدئين. لا ما هي اخطاء مبتدئين. اخطاء يعني الكلاس انجلش. لا ما كانت كل يوم، ما كانت. احيانا مويه بس هذه لا اوكي هذه ويل بلاي، هذه ويل بلايد من تمبرا، ويل بلايد من بيفور قاعد يأدي صراحة للفريق، قاعد يقول لهم سووا شيء بس في الحالة يد واحدة ما تصفق. فاهين بس جبتها انت مفاهين. ما هو بلعب تمبرا. يعني يوم لعبوا ضد جي 2 كان مستواهم مرة عالي. نتكلم عن مباراتهم اللي فازوا فيها، تخيل جي 2 اللي على قوته ضد تمبرا اللي دائما يفوز عليه 7-2. نتكلم عن جي 2 انه يفوز 7-2 7-1 مرة 7-0. فاز تمبرا على جي 2 7-2. اول ماب 7-5 الظاهر، و 7-4. ثاني ماب ايش قاعد يصير 7-2. اللكي
ways and means of getting the job done. Still playing. هنا اللي ما يدري يا شباب تبع السريع حرفيا لما تفتح انت الهاتش حقت الريد هاتش تقدر تطلق على هذه وتدمج الشخص اللي متواجد هنا. لو نتكلم الحين اللي هو واحد من فريق تمبرا اللي هو الكاسل، اللهم صل على محمد، تقدر تدمجه وتوهقه وانه تقول يطلع من مكانه. هنا تعطيك الخبرة اللي هو انه تتعلم انت من ميكرز لسه ترى فريق جديد. هذه اكسبيرينس لميكرز واكسبيرينس لك انت برضو انك تتعلم انه ترى هذه نطرق عليها، انه لما يكون الشخص متواجد هنا. شفناها في ضد فريق يلا اي سبورت. ways and means of getting the job done. كانت تيو يلا اي سبورت، يلا او النصر لا كان يلا اي سبورت. again نيو هاتش دروب ميوت مات، ثبت انه موزي ما هو مكفر، موزي مات، باقي حق الستيج ما يدري عنه. Down, still pressure coming in from the hatch, cutting off a lot of these rotates as the kills continue to fly back. كاسل جاب له مرات بس لسه ما بعد. dropped the new hatch again. Are on the wrong end of a round win potentially, as looks as if that Keoxys and Durza have been able to pull him out of a hole that was looking very, very scary for Tempra. Scatter now repels up onto the window right beside Keoxys, and that gives a perfect bait as Akwi sweeps in and finds an. حرفيا تمبرا وش يزين، حرفيا تمبرا وش يزين، رجعني بالله شوي. واضحة الحركة حقته الآش سوي ريبل، جبيت على اللي هو الكاسل نفسه اللي هو الكلام هنا. اثنين من تمبرا وينكم؟ تكلم عن فوي ديرزا ولا واحد منكم كفر خويكم الكاسل اللي المفروض تلعبون اجريسيف له، او انكم تلعبون اقلها انه ما يصير نفس غلط اللي هو اول راوند. هنا انا اقول لك اياها يا سمي، شوف شلون كيف يقطع. very very scary for Tempra. Scatter now repels up on the window right beside Keoxys, and that gives a perfect bait as Akwi sweeps in and finds an easy kill. A 2 versus 2, 20 seconds to go. We've seen قاعد لي هنا ضدك اثنين، خويك في مكان بعيد، مرة هيوج مستيك من تمبرا ما هو تمبرا ابدا. يعني حرفيا كان يمديهم يجمعون الراوند، بس الحين صارت 2 ضد 2 احتمالية ميكرز ياخذونها اكثر. He's found a triple kill. Void, does he know that Akwi's right beside him? Akwi's came to the front. He's back onto it again. Oh, and he wins that. He's taken the mick out of it. يحتاجون تمبرا تايم اوت، حرفيا تايم اوت. نتكلم انه يا انهم يرجعون يلعبون كتمبرا ولا انهم ينسحبون على طول يوقفون اللعب يتمشى ببيتهم. فهمني في كونكشن بيني وبينك واي فاي قاعد يتكرر من تمبرا. يا سلام عليك يا منصور. dropped new hatch. هذه غلط نوماد بس عادي، غلط هنا، اغلاط تغبن. هذه الاغلاط ممكن توزك بالجيم ككل. بال كان يقدر يشيل الايانا، مو هذه زي ما تقول اللهم صل على محمد. انا اقول لك طافي مخه، ابسط شيء ممكن اقول لك. لو فاز هنا ميكرز على 7-2 او 7-1 بتكون هيوج. انا ترى ما شفت المباراة، ترى المعلومية اللي ما شفت ولا مباراة الى الحين حقت الاس اي، حرفيا ما شفت ولا شيء. من غريب راسي يوجي. حرفيا الان one sided map او one sided map صراحة.
to be careful here because they've got a bit of a mountain to climb. Sure. يقدر وول بانك، يقدر سي 4، يقدر من تحت، يقدر اللي يبي. فالكري. اوكي قاعدين يرشون. This is actually going to miss his shots as well over onto Gemini, and all the use of the Amaru is now gone. That surprise factor, he's just left pushing his way on into side. Gemini is going to cut him down. MP7 suppressed as well. تمبرا قاعد يلعب رانك، وقاعد يعاقب عليها انه قاعد يأتيها ميكرز. ديسبلاي من فالكري. ما ادري كيف ما يتعاقب وقت الدرون. قبل شوي كسرت الباندت للدرون، حرفيا ممكن انه يموت. تكلم عن اللي هم الهاي تيرز، اللي المفروض تكلم هاي تيرز اللي هم نافي جي 2. لو تسوي انك تكسر الدرون بس حتموت من الدرون، انك كسرت الدرون فهو عارف انك انت راح تكسر الدرون. شيء يعني شيء قوي على قولتهم. Acqui there holding a nice vertical angle from upstairs and assisting Gemini in his endeavours to keep control. But Gemini, he's going to get a bit too over aggressive. He's going to get cut down, and that's going to level out the count and put it back into Tempra's favour. 3 versus 2 now. ليش left scurrying, trying to get themselves into favourable locations. Okay, Scato looking to drop a hatch and join his teammate. Still no hard breach available, means the push has. غصب يبشون من الدورز لانه ايس ديد. Tempra need to give themselves enough time to try and pull that off, because when the kills start to fly they need to. لازم 2-1 افضل شيء، بس وش ال 2-1 هنا توفيق لهم. From seems as though P4 is going to be going for the double door approach, but Scato is ready and waiting. It's going to be a round that comes down to the wire. Oh, some utility dumped in by Voy, and I think that Makers, they know that there's no hard breach, and it just has to be choke points at this stage that Tempra have to push into. ميكرز قرر اللعبة، أعرف شلون يلعبها الحين، قاعد يلعبها باسف. مات الأول الظاهر، لا 2 ضد 2. Gunning. Voy takes a lot of damage. Keoxys, look at his HP. He hits the floor SMG as well, والله. and Voy, no chance. Makers, another huge round from them. Look at the clutch factor on the side of Makers Gunning. as well. That was a sketchy 3 versus 2 against them. Scato and Sasha putting. حرفيا ميكرز أول ما مات إيس قاعد يلعب على الدورز، قاعد يقول لهم تعالوا أنتم بيكونا يا هو تمبرا قاعد يطيح في الفخ. أول من طاح في الفخ أمارو، بعدين لحقها الحين سلج، واللي هو الآش برضه، واللي هو آخر شخصية قبل شوي الزوفية. بانيك. لازم تبش، لازم تسوي، لازم تفعل، لازم التوقيت حقك، لازم. هذه فرق السيرفر تراها، ما هي ساس. هذه فرق البنك، ما يشوفه سلج ايه عادي. فرق البنك نفس ما يصير لك انه لما تموت من شخص على قولتهم انت عندك بنك 90 وهو بنكه 9، هو يشوفك انت طالع وما ادري وش وقاعد تسولف وانت عنده. طيب انا ما شفته. طيب يا شباب شلون مت منه؟ هذا فرق البنك. موتة ايس خربت الراوند؟ لا ابدا لا. الهاي تيرز ابدا لا. الصح انهم يعرفون وش يزينون حتى لو مات خويك. ابدا ما هو عذر انه والله الايس مات خلاص انا بروح انسحب. ايش قاعد تلعب هاي تير؟ ابدا. اذا على طول لو تقول لي هذا الشيء قدامي وانت قاعد تلعب السكريم، يعني مثلا انت قاعد الحين قاعد تلعب السكريم حلو، وانا مثلا نقول الكوتش عليك مثلا، قلت لي ذا كلمه ممكن اقول لك مع السلامه، لا ادربك ولا شيء على طول. You look at their attacks. Rainbow They Siege sat on top of the rooftop for God knows how long, and then they all just drop a hatch and just kill them all.
That's it. طبعا ميكرز. Saving the strats for SI. Man, it looks to be that case because all they're getting is gunfights and winning all of them. Here is the other version of a shield. Now we have Clash into the fray of things. Monty didn't really do anything for them. I mean, Monty tried to pistol and then just got... بالله أبي أتأكد بس اللي هو اسمك أو كوين، هل هو صحيح ولا أنا غلطان؟ ولا له عندك نطق ثاني غيره؟ have played in towards that pixel spot before. اقوى. Oh. جماعة سكرمات. لازم سكرمات. انه ما في بطولات، هذا الغلط، المفروض تستمر على السكرمات حتى لو اسبوعيا. برينج اي كيو، ليش برينج اي كيو؟ لعب ميكر اجريسيف واضح. والسلام الرحمة حي يا الذيب ولا شيء المؤدب. ايه لعب ميكرز في الجيم الاول حق كونسلت قاعد يلعب اجريسيف، يطلع رناوت، يطلع يسوي كل شيء. جاء الماب الثانية تمبرا خلاص تعب ما في التيم. كان البطولات يب اتذكر. نسيت والله انك طالع ما عندك فريق، راح بالي اسمه النادي والله. اوكي خلصوا، المفروض انهم يلعبون يعني الحين، المفروض تدربون. لا الحين على اخر كلمة قلت لي اياها يا جون. Played in this pixel location. Forget about your shield and your whammy. It is all about the clash. So much time can be soaked up here by Lolo, as already he's able to provide a threat onto any players pushing on into Piano. Going to see a little bit of damage coming in from both sides now, as Shinka is looking to try and provide Chaoxis with a bit of cover, but the clash is doing what Clash does best. 7-1 من فريق تير 3. هي تمبرا لازم تايم اوت يعدل فيها نفسه، غير كذا لا يلعب ابدا. جدا قوية عليهم بعد، نفسية معنوية كل شيء على الماب اللي بعده. ما نستنى ما في راح ما في على طول. ايش اخبارك يا وزع؟ عساك طيب؟ يب عينك رجال. نتكلم عن ماب فيلا. لعبنا اول ماب كونسلت، بعدين اللي هو كافيه، الحين فيلا. كلها مابات كبيرة، مابات ميكرز صراحة قاعد اشوف انهم يدون فيها. الياء تنطقها خفيف اما النون قوية. كوين شخصية في الانمي صح ولا انا غلطان؟ بعد شوفتك انا بخير يا لبي. ستوب. كوين معناته أجل أنت ذكر لست كوين أنثى. نجي للعب أو نجي للي هي الميكرز. أوكي ميكرز ديفنس تاتشر، ممكن أقول هيبانا تاتشر كويس. الواماي لا تجي واماي تجي. نتكلم عن اللي هي تروفي سايت، افياتر سايت، كيتشن مو بمرة وماي. ولقب مسلسل كمان انمي فامكس جاتشو. تمبرا ايه وزي ترى هذه ستافت هذه بيني وبين صمت هذه. تمبرا بان البك. اوكي هيوج بيك. الميرا هي صحيحة. هيوج بيك نتكلم عن انه ترى الباب حرفيا فيرتيكال فيلا، فيرتيكال قوي. عندك فريق عرف يلعب فيرتيكال، صدقني فيلا بيكون معكم هو المفضل، نفس ما صار عندي في اقران اي سبورت قبل ما يتفرق. Team and why we deserve the spot. This could be the start of that story for Tempra.
bans. Again, a bit of a weird one. Weird ban. Buck is gone. Tempra's banned that out. ايش تعليقي بالنسبة للماب I فيلا؟ mean, whenever I اذا تمبرا صحصحوا يقدرون يجيبون الجيم، غيره ما تسألني. areas, top of main stairs, top of red. 1 2 3 عندهم 4 شيلد. معلش 3 شيلد. شيلد متى قاعدين يلعبوا؟ تمبرا جابوا نوماد توهم صحصحون كويس. جابوا نيد اللي هو بي 4 الكويس فيه، اللي هو المين كاركتر حقته او المين مين شو اسمها، مين اوب حقته. مين كان يبانا بالشكل الجديد. اتوقع ميكرز قالوا احنا ببند تاتشر كذا ولا كذا، هم ما راح يبندون شخصية ثانية، او راح يبندون هم شخصية ثانية. نتكلم عن اللي هي سبورت الايس، نتكلم عن اللي هو سبورت كهيبانا. فاجأوا ان تمبرا بند بك، انه راح يفيدهم البك في الفيرتيكال، خاصة انهم اتاك تمبرا. فبنشوف. لا هذا انترستنج. هذه لعب كله شيلد متى؟ لا، راوند وراوند عادي. قبل كانت كل الجيم شيلد متى. شيلد اللي هو شيلد متى نتكلم عنها انه والله يحطك شيلد هنا 4 دي اس هنا وماي تخلص كل الاغراض الاتاكرز على الشيلد هذا اللي هنا. يعني على العموم سيت اب عادي كومن، تقريبا كومن. يب مع فتحة هنا الروتيشن، هنا شيلد او هذا الشيلد، ما تفرق وين مكانه بالضبط، سواء هنا معليش هنا. في ناس تحطه هنا، في ناس تحطه هنا. يعني الاريا هذه، المنطقة هذه يعتبر او بي. هنا شوية ضعيف لانه تسمى على قولتهم من تحت. من تحت يقدر ينكسر. بتقولوا لي ليش فيرتيكال او كلمتي على فيرتيكال؟ لاحظوا ان ستدي ماب كاملة، مو ستدي ماب، افيتر روم كاملة تقدر تكسرها من الالف للياء. فهنا البك يستفيد. نفس الكلام على سالفة البار. طبعا عندنا كم من سبوت. نتكلم عن اللي هي المنطقة، لا مو هذه معلش، نتكلم عن اللي هي السبوت حقت بار، منطقة حقت الوول. عندنا منطقة بهاند البليارد، منطقة البوكر. كل هذه ال3 مناطق او ال4 مناطق تقريبا هذه وجود شخص فيها عالي جدا. يعني مستحيل واحد تلاقي واحد ينبطح هنا، صعبة شوي. واحد هذا مريض، يعني ممكن انا عادي. نفس الكلام على اللي هي المنطقة هذه. نتكلم عن اللي هو الكاوتش، نتكلم عن اللي هي الفولت، نتكلم عن اللي هي الوول، نتكلم برضو عن اللي هو كلوز دور. Now we look towards the more default bomb site that we see on Villa. Aviator and Games is the choice. أكيد مو بنا. أنت أساسا تطلع له أنت. هذا جان، هذا لعبك. Defense again, I'd say exactly the same for this top floor. You have plenty of utility there. Obviously the Banshees and the Goya. هنا صراحة بس سالفة انك تلعب يعني خاصة ضد ميكرز الان، احس لو يجيبون جاكل تمبرا افضل لهم. بيك اب سي 4 والله على وجهه. Nomad dead, massive pick. مرة It's a هيك. consistent theme that we're seeing as well, Demo, from Makers, is that whether on attack or on defense, they're making great use of grenades or C4s, regularly converting that important piece of utility into a confirmed kill and starting off this round on Villa in exactly the same أهلين fashion. سهلين. Equi, he isn't going to get back in alive, but
he does manage to grab a kill for his troubles, taking down Shinka. More importantly, taking down the hard breach. You can't pick who you get, but he's got a pretty good one. What is this for a flood in coming in from Tempra? They're going to get shut down at every turn. Scato and Gemini really hacking at each other up there, and poor old P4, he's left out in the cold. It might be a sunny day. P4 قاعد يلعب بالحالة. He is feeling the pressure. اللي أنا قلت لكم عنه إنه يلعب كويس في كافيه. ما بكافيه حرفيا، مو بتمبر اللي يلعب. هذا اثنين. مرة حرام صراحة. مرة حرام. ولا يا جون تقنعني مو بصح كلامي؟ تطلع الأبو بعد تروح للنايت تتجالد انت وياه، عيال تطلع علقنا. نيد فروم بيلو بيك ميبي. فاتح فاتح الويندو هذه. وات فك صحيح؟ لا تقول جبت ال1000. ما جبنا 1000، ما جبنا 1000 يا جولدن. ما جبناه. احتريك اعطيته تويته قبل ترى بصلي وببدا. ما فهمتها يا جولدن. ماشي يا جولدن. ماشي. عندي يسوي شيء انتي يب اساسا من يوم بقى الحاله وانا عارف انه اساسا انتي الراند كذا، حطيت ميوت وقعدت اسولف شويتين. تكلم عن 2-0 يا جولدن. فوتك ما بين الماب الاول كان حرفيا قاعد يلعبون تمبرا بس ما عرفوا كيف يسوون كاونتر. الجيم الثاني اللي هو كافيه كان يا اخوي ابي اكون ال1000. انا اسف. طيب خلاص يا مشاري ابو فهد اللي بعد اليوم سوالي فولو جو من طرف روان. بالله يا شباب انفولو عشان جولدن يا شباب. كم عندنا جولدن صارنا؟ Are we at with Makers and their setup? Looks to be a heavy roam setup towards the AVG side of things, and I mean it's kind of expected. I think for Villa, for these kind of okay, هذه interesting. Makers definitely are one of those who will take the gunfights, as they have showed us time after time. Is to try and have a bit more of a fight. A lot of Tempra spawning towards the bedroom side, maybe looking for a more direct side take. I think that's probably the correct call. After Cafe, I don't think Tempra should be looking to try and fight these gunfights. They need to try and play their way. Play it slow. Do the site setup. One thing that the Tempra have to remember is if you're attacking and you open up all of these holes and you're trying to go for the defuse, all you have to do is sit and hold angles. That's going to be tough for Makers to really fight against those. Whenever you're dealing with a smoke, huge pick, Fia into an Ash, it's a tough ask for the defense. And Tempra, as expected, just going straight for the direct site take. It's yielded some results in that they've been able to take down Sasha and remove any smokes off the board from Makers. A couple of C4s swinging on through and only a bit of chip damage to show for it. P4 sitting at just above half. Ratwe, almost as we should start calling him. He's been playing some very questionable locations and single bullet holes, lying in corners, but it has been providing him with results. We saw it quite a bit over in Consulate. We didn't really get to see that much Cafe for it to materialise all too much, and now he's getting joined by his teammates here. Maybe a little bit of reverse vertical. Seeing C4s deployed onto the window. Chaox is now seeing a bit of pressure as well. حرفيا reverse vertical هنا رجعني بالله. reverse vertical هنا عسل. ترى الريفيرس فيرتيكال لما انت تعرف لك ديفندر اقسم بالله هيوج لك. الله هيوج بك لك. وصراحة تعلمتها من اقراني صراحة. عندنا سيت اب هافلي ماستر بينما ميكرز قاعدين يلعبون هافلي رومرز. Seeing a bit of pressure as well.
Both teams really vying for control over this bathroom and astronomy area, but Akwi it's going to be to make something happen as he shuts down the player on repel. That really opens things up for his teammates rotating. عندهم كنترول اسرع الحين خلاص. Now bathroom becomes a very difficult place to try and push from. Scato ما حماها. choosing instead to push through the grenade. مرة غلط كبير من تمبرا. لازم تتحمى صح. From that grenade, only removing around 25 health. Bit of the wall's going to be opened as Gemini is attempting a Kai trick. Got 4 of them, but 2 were left up onto the other wall, and Void trying to peer his way through them and look for an opening. Makers were very, very quick to give up their off-site hold and try and rush back to site, knowing that Tempra are going straight for the direct take. يحط على بي 4. Angle onto the statue door, and wonder Scato is راح يجي من الاسر السير غصب. most for Shinka. Dumps the magazine in, but taking this Astro is the main issue. Akwi with another kill, and Durza going to try and swing. Knows there's one tucked away to the right side. Now he swings with a flashbang, eliminates one. Akwi also gets traded. A great shot from Durza. Now it's a 2v2 into a 2v1. Scato, who is still on statue, eliminates Voy. Habana, 1 versus 2, both of them inside a statue. A flashbang. Is he aware of Gemini? No, he's not. Makers, another round. لا تحاول تسوي اوت جن ميكرز. خسران 2 راوندز. حركتهم حلوة وانتي عليها صراحة انهم ياخذون اللي هي الاسترو، منطقة الاسترو كاملة. تأخروا في الفعل لكن لعبوا اجريسيف. في راوند الكونسلت ما لعبوا اجريسيف، قاموا منها يوم يمسكها اكوي والفالكري اللي هو كان هذا شو اسمه والله، اللي هو كان اللهم صل على محمد الملوسي والفالكري في الميتنج يوم يمسكها الناينتي انجل. اكوي اللي هو الملوسي لعبها اجريسيف اخر 15 ثانية تقريبا 20 ثانية معليش، لعب الاجريسيف لعب عليه ذبح الآش مات، لعبوا اجريسيف فازوا بالراوند. اول مرة اشوف اسمهم قبل اسبوعين ضرب بالتويتر يقول عنهم هاكات. يب بس انهم انسنت، ما في اي بروف عليهم من موس، ما في بروف عليهم حتى من المحللين حقين البرو ليج، ما في. سو لحد الحين انسنت قاعدين يصيحون حقين التير 1 لانه حرفيا قاعد يقول لي والله كيف تير 3 يفوز علي. ترى عادي، ما يعتبر ابدا اذا انت تير عالي وتنزل من فريق تير 3 تجلس تقول والله ايش. اكد بالله فهمني جون، برا لعبهم حرفيا لعبهم جنرز نفس سالفة بي دي اس. اول ما بدوا حرفيا اللي صار فيهم انه قالوا عنهم هاك، بعدين ايش صار والله يلعبون صح ما فيها شيء. سايكو قالوا عنه هاك هذا ورجع لعب برو ليج الان. اول يختلف النظام، اول كان اوكي نقدر نوثق في الناس اللي هم المحترفين، الان لا، الان في نظام سيستم معين. لو نتكلم عن موس نتكلم عن اللي هو نفس نظام اللي هو اليوبي سوفت حقهم الجديد اللي هو يكشف الهاكر. صحيح انه ضعيف بس اذا شغلوه صح اموره في السريع. بس ثواني بس. رجعنا لكم معليش. 2-1 دار 2-1. تعليق على سالفة سبوت. خلي الراوند يخلص. كانت 2-1 ولا 3-1 انا Let's see if they can get any more. An opener as well, and it removes the only C4 that was brought this time on the side of Tempra. Tempra come in with a much more typical push now as well, as they haven't overly committed to that study balcony. There's Void
جيم سترات ما غيروا ولا شيء. ديفند لا برد عليك بس حطني ثواني. تاتش اوكي انتي. طيب اللهم صل على محمد. غلط صار من زوفي واش هذه قبل. اللان هذه هم على سالفة تير 3 انه انهزم. كيفن هزم 3 بس يا اخي ما تشوف انهم بس شافوا الوضع ماسكين الاسترو صح. خلوا اش تضغط الاسترو معها واحد من باب الماستر. الباقي وشو من توب ايش لاندنج اوكي. صحيحة فكرة حلوة والله لقى. انا تير 9 تعال 1v1 ما العب انا 1v1 يا قلبي. ما العب ابدا بعد انجكس واحد ما العب ابدا. تعليق على سالفة سبويت. اوكي هو صراحة من ناحية شخصية يستاهل لانه رانكد هيرو. هذه نقطة. رانكد هيرو بمعنى انه تفوز عليه يقعد يصيح انه انت هاكر يقعد يصيح انه هذا حرفيا رانكد هيرو فقط. فيعتبر طفل هذا الشيء يعني تصرف طفولي. فكثير ناس حقدت عليه خاصة من العرب. ناس كثيرة حاقدة عليه. غير الأجانب طبعا. الأجانب كارهينه بزيادة. بالنسبة لي بينه وبينه يعني ما اهتم له. هو سواء هو ولا غيره ما اهتميت له ما طقيت له خبر لأنه الرانك ما اهتم له. اوكي هنا في رش والبلايد من تمبرا. اخيرا تمبرا قاعد يلعب. اخيرا قاعد يلعب الحين. فهذا التعليق عليها بس. كم رانكي تعجب رانك بالانجليزي يطلع لك الرانك حقي. مايسترو كامز عنده خويه الظاهر. Probably in position to be revived. بوبو. Babe Canister not doing him all too many favors. Goes for a bit of a desperate attempt at a swing, but it isn't going to work out for him. Tempra primed and ready, all once again down in the hands of Sasha. Gets a great swing to level things out to 1 versus 2, but is it going to be enough? Toxic Babe Canister. Can it deny the plant والله from صح down, والله or is P4 safe? ما يمدي. والله نزل. As though What? he is safe. Just a sliver of health that he's going to get away with. And well, نايس شوت. not for long, because Voy, he's going to be able to يعطيك العافية استاذ. الله يعافيك. fast round coming in there for round number 5, and Tempra seem to have woken up. Tempra went all out. أنا مع المعلم. Study take, not opting for their bedroom side. This time they're صح working on the Tempra. other end of the map, and Makers they set up for that. الشاهي ولا Very fast take by Tempra. I mean, Durza right now is fearing nobody. He just wants to get in there. He knows he needs to create something, and right now I think Durza is that big playmaker for Tempra if he can keep it up. حرفيا اللي ضدهم الآن اللي هم نتكلم عن ميكرز. جانينج page not found. what من page not found. what اوكي اصلحها. رانكي بلات 2 بلات 1 بس ما اهتم للرانك انا. عاوز مو شغال. اوكي اللود موجود صح. نفس السيت اب اجين انا المفروض ان تمبرا انت لعبتها معاه ما بين حلو. لعبتها معاه اكثر من نقدر نقول 20 راوند تقريبا.
شفته ايه. ابشر، قلت لك انا رانكي بلات 2 بلات 1 يا قلبي. ما اهتم للرانك، انا العب للطقطقه. انا اكثر مالي في الاي سبورت. مدرب فريق تور في اي، اللي هو يعتبر اقوى فريق في الكويت. رشوا تمبرا اخيرا، تمبرا صح هذا اللي يحتاجه انا. Makers, they don't know where to look. Somehow Acqui has pulled off one kill. Is he on for a second? There's another man inside a statue. A yellow ping. They know exactly where he is. Voy has eliminated his teammate. Lolo is gone. Acqui in a 1v3. Drone gets fired out. Acqui misses the shots and Shinka punishes him. Oh my. Welcome back تمبرا. اخيرا تمبرا صح اخيرا. هذا اللي المفروض يصير في الماب اللي قبل، مو فيلا نتكلم عن كافيه. بس حرفيا يا شباب اللي شفناه الحين تمبرا قاعد يلعب. يا رجال امس وصلت بلات 2 شوي وللبلات 1، والله اني ما اكذب عليك. البلات ما اسمي رانك الان، هاي دايموند ولا حتى هاي دايموند اقدر اقول لك. لا هاي دايموند و شامبيون، هذه الرانكات اللي تسمى رانك. طيب ايش جاي تسوي هون؟ حلل يعني. ايوه اسمه في العنوان. ما ادري حسيتك شوية يعني ذكي بزيادة. تمبرا شكلهم يشربوا شاي، شكلهم حلا. حلا عجبتني. بما انك مدرب، انا قاعد طلع 6 شهور، يوم رجعت له اندعست دعس الله يبارك. عطني نصايح ارجع فيها بمستواي. طيب ايش هو مستواك عشان اقدر اقول لك اللي بالضبط النقاط اللي انت تحتاج تركز عليها، بس ما تركز على كل شيء. ايش هو كان مستواك كامل من قبل ما تقطع اللعبة، من على قولتهم عطني 3 سيزونات ايش كنت فيها. Plat 3 all of it, all the 3 seasons in the past. Plat 3 that we've seen them try to employ. تشامبيون حبيبي ما يخالف، ارسل لي الريبلاي حقك عادي. جوني بي يبيك بسالفة جو. إلى بلاد 3 تلعب سولو ولا ما تلعب سولو؟ يعني تلعب بالحالك أغلب الوقت. شافه بس ما. تلعب مع فريق ولا تلعب سولو؟ مع تيم. بالراوند خلاص بس. Definitely a different temper than what we've seen on Cafe Villa, just working out for them more so. Makers, I think they're going to try and challenge on towards the main stairs. That's probably where they're going to try and revert to. All 3 of them now stacked up around that side. 2 nades still in the pocket of Sasha. 2 flashbangs on 5-3. Lolo has all of his utility with دقيقة ونص يمديهم لين الحين. May have to use some of that if they want to try and take control of main stairs. There are 2 defenders on them right now. One prone more closer, and Smoke trying to give that supporting role for the refrags. Tempra, they're happy enough just to sit and wait for their opportunity. Of course. In a fine position here. They don't need to try and force this point. They can play a little bit of aggression like P4 is doing on the stairs here. A horrible angle to try and chase, but P4's going to miss his shots. Goes for the C4 toss instead. Swings. C4 قبل ضمن الكل هنا. أخيرا نيت. Hits onto Shinka and forces P4 to make a bit of a rotation. Lolo now looking to turn his attention over toward east stairs. Gemini still trying to make something happen from that study window. 40 ثانية. Trying to find out the angle over onto P4. Is Sasha going to gather a bit of drone intel and give him something to work with?
unfortunately for Sasha, he doesn't actually have a nade left, so he isn't really going to be able to utilize that sort of utility in terms of getting that kill, but it isn't going to matter for the time being, as Lolo, he's going to make an impact nonetheless. Chaoxis is going to take down Gemini just before that happens, and it all results in a 1 versus 2. Lolo caught inside a Banshee. لازم Look as though the players on side of Tempra know exactly where he's coming from here. He's going to give the game away there with a few pre-fire shots as they rain on out. 10 seconds left. Tempra don't need to peek, but they do instead. Kill comes through as a 1-for-1 trade. Unfortunately for Tempra, مسكت they صحيحة. have 4 left alive. بيفور هو اللي مسكت صحيحة. طيب نروح اللي هو لك يا تاغالوب 1. اللهم صل على محمد. كنا نبي نبغى اللي هو وول هاكينج. ايوه بالنسبة لك يا تاغالوب، هل انت تلعب اول شيء تيم نفسه دائما؟ هذه نقطة اولى. والثانية كيف انك تتعدى من مرحلة اللي هو الجولد الى البلات، او انه جولد 1 بلات 3، تنوع من طريقة لعبك، تعطي كلاوت يكون هادي، ما يكون كلاوت اللي يربش. ونتكلم عن نفسهم، غير من طريقة لعبك انت، تنوع من الشخصيات، ما تلعب على شخصيات معينة. انه والله خلاص انا كويس في مثلا، نفترض انا كويس في فالكري، حلو، كلام عنك انت يا تقلب، انا كويس في فالكري، خلاص بلعب فالكري طول ايامي، كل 10 جيم 20 جيم. لا هذا غلط، لازم تكون تنوع. نفس الوظيفة نتكلم عن اللي هو نفس الوظيفة حقت فالكري، بس زي ما تقول شخصية ثانية. ليش؟ عشان انه تتعود على الريكول الاسلحة الثانية، تتعود على اللي هي الايم بشكل عام يتحسن عندك. لما يتحسن عندك اللي هو الايم بشكل عام، الجن عندك بشكل عام، هنا يتغير الموضوع الى انك تنتقل من بلات 3 جولد 1 بلات 3 اللي هو نتكلم عن اسوأ مرحلة في الرانك، الى اللي هو بلات 3 بلات 2 اللي هي هاي بلات 3 لو بلات 2. Makers taking in from the bedroom side of things. That 5-2. تمبرا الآن قاعد يلعب، وأخيرا عرفوا لهم بعد إيش؟ بعد ما بين مرة غلطة كبيرة. مفروض من بداية نتكلم عن كونسلت، نتكلم ممكن ناس جديدة تظهر في المينا كومبتيتيف سين. نتمنى، ودنا، نبي، ايش لا، ما في شيء يمنع. لا ناقصك لا يد ولا رجل، انطلق. اولهم اكبر مثال عندك جون، لاعب محترف وكلش، الى الحين ما حصل له دعم. عادي، الدعم بيجيك صدقني. جو التحليل لازم تغيير. صراحة تعبت من لعب الرانك وطفشت في نفس الوقت. واضحة السي 4 والله ويل بلايد من تمبرا صراحة. ويل بلايد اي والله من تمبرا. دنا امباكت حقت فالكري ضد اشتك تمحط عادي. عليكم السلام. التايمينج نبي كذا. شمالك يا عزيز، سك طيب. فيوزن جانز صراحة ما يدرون عنا. Here's has to sit and wait, and they still don't know. They still don't know that P4's here. Oh, what a blunder from Makers. Sasha, a 1v3 for him. صار يا جون رايكر. The pieces where his team could not. Champion. He himself, I think, is going to run into the same issue, into a shock, and yes, he will. P4. What a player he has become on Villa. P4. Patience from P4 there. Really looking to sit اللي قلت لكم عنه. very tight and
you can only wonder how confused the comms must have been on the side of Mkers. يفار فوز من Called الراوند. out as being inside of Astro at that moment in time. Pretty unforgivable stuff, and Tempra happy to take advantage of that situation. Puts them onto a match point now. This could be the start of the comeback for them. We haven't seen them win a map as of yet. 6-2 comeback for Mkers to grab 4 rounds. communication استفزازية صح هذه. Stranger things would have happened, but for the time being, it is all Team Tempra. ما لقيت الحساب يا ساتر. ارسل الرابط الار 6 تاب. ون بليد بالضبط. مو انه ترى نضغط حاقدين عليك يا ايش؟ يا نجكس. لا يا حبيبي بس قاعدين نفتح سالفة يعني غير التحليل. اخبارك يا عزيز؟ ساك طيب؟ ترى اشتقنا لك يا زق. عاد تقطع. بس عوافي تصير ترى تصير. هي في الاول في الاخير يا شباب تراهم اندر دوجز. لسه جديدين يتعلمون على اللي هي الكومبتيتيف سين. جانرز لعيبه كويسه عندهم استراتات كل هذه، بس انه زي ما تقولون اللي هي قصهم خبرة الكومبتيتيف سين نفسها اللي هي انه ضد الاتيام علي. على قولتهم هذه ما تجي الا لما يلعبون الفريق. يزيد يعطيك العافية على الفول حبيبي، اخبارك؟ On any one of the 3 maps that we have yet to play, so still a great deal of work to do for Tempra, and you can't really بالشرقية ممكن تلقاني اختي كثير. Mkers of course need to recognise that it is very possible that they could lose a map, and that doesn't matter in the grand scheme of things. It just matters so long as they win on to the next one. For now we're seeing what we're used to seeing, some aggression here as Akwi pushing his way down astronomy stairs. يلا يعملون بلان والله يا ليت. بقى ادبر لي راحة اذا كانت لان، بقى ادبر لي راحة هنا. في الإجازة عاد. Top floor control has been gained into very little cost. A couple of C4s available on the side of Tempra as well, so the attackers do need to keep moving, especially Sledge as these إلا شيء واحد people starting to peek on through. اللي هو أنا صراحة خفت خالد. red stairs and even a deployable shield with system if he does get pressure with Mkers. I have no intention of that side of the map. They're all in for the destructibility that you can gather. ما يحتاج منتري. As you can see, the kitchen is being absolutely mauled, and Scato finds an easy kill. Suspects that someone's on the Astro stairs and eliminates him. Durza. هنا بوقفها بس لأنه بس بشرح نقطة هنا. تمبرا في اللي هي الراوندات اللي قبل حلو كانوا يدرعمون واثق من ايما انه بدخل على طول حلو. اوريك اني غني. راحت عليك 5000. ترى هذه محطوطة عشان تطيحون في البيت. get debated baby. حلو. سالفة انك تنتظر الجن فايت يجيك من تمبرا حرفيا داب يا غني انت ها. يا قديم. سالفة انك تنتظر الله انها فخين هذه. ما تقدر تفوز عليهم. ال1 في 1 حقهم مرة عالي. نتكلم عن ميكرز ضد تمبرا. حالات مسفرة في قبل شوي. الله 5 تجي غيرها 10. كوفو متربص كبير يا شباب. والبلايد وناس بليسمنت من جويو ما ادري لاحظتوه ولا لا. مفتوح الجدران على الريد ستيرز. انكل مرة قوي هذا. مرة قوي. فيدوا منا يا
حقين اللي يلعبون. انت IGL، انا كوتش مدرب. Up for this execute as Makers need to get themselves moving. Still, angles being held from the top floor, and that's going to do a lot to cut off any rotations from players that are looking to make their way back into the site. Sasha giving a great example of that with a kill onto Chaos. والله مرة حلو. But as the swing comes through, it won't be enough. 4 versus 2 now. اي تيم اللي موجود شعارهم في الاول دور VA. Not being allowed in makes it very difficult indeed. Shinka now finding that one of his cameras has in fact been destroyed, and the plant will be confirmed. Boy finds a kill, leveling it out at 3 versus 2, but is it going to be enough? Some hella aggression coming in here from Shinka as he guns his way through with the Alder. The remaining 2 attackers upstairs. A C4, perfect timing. You don't need it in the post plant if you're going to use it now. And Sasha looking to try and get an angle onto the player defusing. Is he going to be able to find it? He can't find the exact angle. Okay, managed to grab it. That's a double kill for Sasha, and Voy left with not much option but to get himself on. Sasha knows the angle. He knows what he's got to do in this situation. Can he land his shots? No, he can't. Voy, don't thirst after the kill. Confirm that diffuser. Confirm Villa for Tempra. What on earth have Tempra سبالهم جاهي يلا ول. What a huge round from Void. Cute. Unlucky for Makers. Just could not find the angle. The Villa floor على الماب الرابع to deal with. ما في Ideally should have been a جلد. Makers win there, but no, Tempra يجيز. fighting اللي بعده is where we head to. الماب الكبير الرابع كلب هاوس. كلب هاوس معروف عنه ديفولت معناته لعب اجريسيف اكثر، معناته ميكرز هنا افضل. الله بتكون هنا بتكون كلوس 7-4 7-5. اعطونا توقعاتكم يا شباب. خلينا نسوي بريدكشن، ايش رايكم؟ دام ان هذا ماب الرابع ابي توقعاتكم معي. خالد موجود، عزيز موجود. لا بريدكشن حقكم يا شباب. اذا انت خسران ودك تفوز اشرب شيء. الله اكبر. منصور تفهم. بريدكشن ميكرز ولا تمبرا؟ خيار الاول ميكرز، خيار الثاني تمبرا. اللي راح يفوز راح نحط عليه. انا اقول لكم اللي تابع المباراة لا يصوت، عاد شوف يعني انت وحظك يعني. اذا انا اثبت نظريتي بشكل صحيح. نعم انا اتفق مع نظريتك. على الماب، على الاوبريتر بان، سوري نتكلم على الاوبريتر بان. طيب ميكرز اتاكرز و 4-7 في تصويت بينزل الحين. يلا عزيز اكفى بما اشرح الاوبريتر. And we'll always be friends forever. يلا انت حيا جلوري، كيف حالك؟ نتكلم عن تمبرا بان كلب هاوس ايس وكيد. اوكي ايس يعجبك في كلب هاوس جدا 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 قوي. نتكلم عن كيد على اساس اللي هي كيد شارج من تحت اللي هي التشيرش، اوريكم اياها لما يبدا الجيم. عندنا ميكرز سلج وماي. سلج ما ادري ليش غريبه يعني، نيد فيرتيكال غريب شوي. وماي اوكي وماي كويس في الجراج. طيب وصلنا الحين البريدكشن يا شباب. ابي تتوقع من راح يفوز، لا تشوف مباراة رجاء. هل تتوقع بيفوز تمبرا؟ نتكلم عن اللي هو فازوا الجيم اللي راح 7-2 في فيلا. اهلين سوبر زيرو. هلا جاك كفو ما ادري تحسها. صوت بريدكت الان 10,000 يا ساتر استر يا ستار. 10,000 عطنا 10 الميكرز يا ساتر استر عليه. خليني نشرح لكم And we'll المواقع. always be friends forever. غني ذا الجون اعطاك سكه واحده خذ 10. ديدوك 6
كيفك كثير، يعطيك العافية على الفولو حبيبي. يا رب يفوزون. احس جون الحين يقول اسمع انا رجع ماب، عرفت، وقل انهم فازوا، عرفت، كل هذه $5. هو بروفيشنال جامبل يا شباب، ما عليكم. طيب شوف الاحصائيات، مين اللي راح يفوز، وين وصلنا عليه. انا اقول اذا التمبر شربوا شاي كرك راح يفوزوا. هلا بي. طيب اللي شفناها الحين 10,200 لميكرز ولا ايه، و570 اللي هي تمبرا، رغم ان التمبرا ترى فاز 7-2 في ماب فيلا. شكلهم شربوا شاي على قولة منصور. كيف حالك يا ديدوك 6؟ نبدا الجيم. كانت شخصيات سوينا لها بان كل شيء، نطلق اللي بعده. الحين جوني صبصب عرقان الحين يروح عند ميكرز. يا شباب تكفون داخل على الله ثم عليكم، كل امل بميكرز. Let's fucking go. Sasha forced over onto the book as well due to the sledge ban. Yeah, sledge ban. Very interesting to see. Very interesting. I'm trying to think of the thought process behind it. طيب. Makers allowing smoke to appear. I think they're very useful. أنا صراحة سويت question على السلج، ها لا تنسون عندنا السلج هذا مرة غريب. إذا تمبرا فاز أصير غني بالنقاط. question mark عليها. عيب بالله تمبرا يفوز. منصور بس ما حطيت نقاط واجد، حط لي 500 بس، ما ادري انت حاط 500 بس ولا 10 ولا كم. اوكي هافي رومينج من تمبرا، 3 برا السايت، ممكن رش سايت هنا. مافو هيبانا. Tempra looking to continue their dominance on Villa, but all talk, no result, no damage dealt. لو سلج شكلها TSM. ما فهمتك. Now to get themselves into position. This is though we're going to see a bit of a dirt tunnel approach, as always a good bet to get that open nice and early, but we're already seeing runouts. I can see an enemy on the screen, and that enemy is going to be P4. Nice. He's got a double kill. He's gone straight on into sight. وين التنل؟ هذا الرش اللي كنت اتكلم عنه. اطلق ابك. He's going all out and out aggression to take this dirt tunnel. It's not often you see it being pushed from both angles. Straight through the fire and he triple straight to the fire. صح. Well played. بس غلط نوماد. غلط لولو. وين لولو؟ كابيتاو. And that aggression could maybe cost Makers. What have Makers just done? Two of them, they were in the bomb site. Two of them were in the bomb site. Yes, there's a guy in dirt tunnel who's holding your defuse carrier. At that stage, you just sit in the armory, you let the guy sit in dirt tunnel, he's no threat to you, you rotate your defuse carrier and you plant inside of the bomb. That's the way it should have went, but somehow, they just went all in for the kill. Equi literally sacrificed himself just to get the kill. He just sacrificed himself. But at what cost? Ugh. I mean, it looks at this point, Demo, as though it could be the cost of round number 1, because despite... الله يا هو تنرفز 1000. مساكين والله مساكين. طيب خلينا نقول لكم بالضبط ليش ترى حرفيا انا تدري يابا جابوا العيد، حرفيا جابوا العيد.
كان يمديهم يسوونها نسخة افضل، لكن اكوي ولولو راحوا للكل. لا ما ادري لولو ما ادري، ما ادري شو اسمه، امه فصل عليهم. الله طقهم طق من اول راوند. ها متأكد يا جان؟ كلك ثقة؟ طيب انا اقول لكم حرفيا اللي هي نرجع بس 5 ثواني بس احتاجها. اللقطة اللي قبل شوي، ايوه هنا. مرة ما مو معلش مو هنا. مرة ما يحتاج. اللي يحتاج هنا انت يا ساشا، انت ايوه خش في وقت السموك فكت، ما راح تموت. كابيتاو ما يحتاجها. اش راح يذبح. ليش؟ لو مات عنده بك يقدر يخش. كابيتاو يكفر، لو كفر خذوا كنترول اللي هي السايت، في نفس الوقت خايفين من الشخص الثاني. هنا تيجي خبرة تمبرا. هل انه ياجر وفالكيري راح يلعبونها صح ولا لا؟ هنا تيجي خبرة اللعبة. بس يعني صار اللي صار. والله جو شكله راح يروحوا. So what do you think? Do you think they'd favor more attacks or defense? Makers? Yeah. I think that they're going to favor... They need to find their groove again. I feel like they're off key a little bit. It's like when you've got a choir of people singing and you can just single out the person that's just a little bit out of tune with everybody else. That seems to be how Makers are playing at the moment. They're not too far out. It's only half an octave or so, but it is out nonetheless. I think they need to find their form here on attack, because we all know what Tempra can do when they get a little bit of a lead under the belt. They're coming off a very hot game on Villa. درون الو 7-2 is a ايكو. decisive scoreline in anybody's book. نفس الشيء انا والسبكتاتر نفس الفكرة. To re-establish themselves in this. I think Makers need to get a couple of rounds on the board here. Clubhouse isn't the map that it once was. It isn't so heavily defender-sided anymore. You can see that in the statistics. قاعد يحاولون يوقتون بس. Lean a little bit more equal as the attackers have got a lot more new tools at their disposal and reworked operators that make things a little bit easier. صراحة ناس بيك انه يجيبون السلج. معلش الباك هنا بعد. يا سلام شكرا. What do you prefer, getting rid of the soft wall first or getting rid of it second? Soft wall first, because then it just drops straight away. And usually the way that the Maverick boys, they've went through this plenty of times. They know to get out there just as quick as they can. You look in the position where he is compared to the defenders. He's in no threat whatsoever. He should be fine. Just gonna find the last little bit, and there he goes. And well, actually, to be fair, Ollie, you say that he takes a bit of damage. Aqui has found Void. He's in the bomb site. I think he came in through garage, and now Makers, they're storming the battlefield. Sasha up close to Personal could pull out the shotgun if needed. Has a CA in hand. Lolo finds there's a Shinka. Will find Aqui, and the plant has not went down. Scatter Shinka tries to peek up. He himself gets blasted away, and Keoxys all by himself. On the cusp of greatness, but no. Makers shut it all down. Round number 2 goes. الله ميكرز داي. والله داي. والله داي ميكرز. ايم جاد حرفيا. ريهوست. اوكي اول ريهوست. هذا المعلقين اللي طلب معلقين. حرق المافريك يصير سيء. لا فتح اول شيء البك. لما فتح البك لو نتكلم عن الجدار كامل، صار اللي هو انه على طول لما فتح الباب صار سوفت حرفيا. خلاص يا اخوي عندهم ليجن ومالوسي واش تدخل كذا كيف كذا ديسبلاي حرفيا مسبلاي. هذا اللي كنت اتكلم عنه، انه انتبهوا من اللي هو اتكلم عن تمبرا. انتبه
هذه الاغلاط اللي انت قاعد تسويها، انه اللي ضدك قاعد يرشك، معناته في شيء غلط. طريقة لعبك، توقيتك، كلها هذه تندرس عن طريق الكوتش اللي عندكم. الكوتش حقهم مرة كويس، تمبرا مرة حقهم كويس، اللعيبة هم اللي تعبانين، بس الكوتش حق تمبرا مرة كويس ترى، مرة كويس. يعني حرفيا دخول الاش ترى حرفيا من سي سي ويندو ديفولت. سي سي ويندو طيب وين ليجن تراب؟ وينه؟ ولوسي تراب وينها؟ السموك نفسه وينك؟ عندك شيلد هنا، عندك شيلد هنا، اقلها انت تناظر لو سوت هب ان على قولتهم. على ما اتذكر انه كان في شيلد هنا حق السموك، ما ادري تو جتني ذاكره على قولتهم، اتذكر الشيلد كان هنا. طيب ليش ما حد ماسك هذه المنطقه؟ تمبرا، تيبيكال تمبرا على قولتهم. Tempra really need to think about it. And to say that, Voy has put a goo mine this time on that window. بارب واير، الله عشانك يا سب زيرو. I don't think Aqui will get away with it again. Like we said, Ollie, a lot of the plays that Makers have made, it has been bloody murder. It has been. And the plays that aren't repeatable. The comment you make there, Demo, about Aqui not being able to get away with that again. You don't really want to be making plays in Siege that you have to get away with. You want to be, working on a little bit of consistency, something that's repeatable, something that you can, control the outcome of a little bit more than seeing if you can chance your arm and gamble, roll the dice and get away with your plan. And that's where Makers, they do seem to find themselves with multiple different options. Already, we're seeing a very different approach. Aqui likely going to come head to head. Both players are locked on in. Bit of a Mexican standoff as we see the drone coming through from Gemini, going to give a bit of information. Gemini is going to gather that information, keep his drone alive, and Aqui, he's going to get the opening kill. He can dip out of there now. He knows opening a large kill portion of the work down there has been done. Very unlikely for two players to be playing it down. ابرك جاهز، جيميني الحين جاهز. After getting an opening kill in less than 50 seconds, doesn't go responded, and the wall already on its way to being opened. Yep, right off the rip, that garage control is attempted to be taken by Makers. One big operator that they have that will have a field day. اوكي سمارت بلاي من مسبلاي، اول شيء مسبلاي من إبانا. Frag really should have been a kill for Makers there. ثاني شيء بندوا ميكرز اللي هي الوماي علشان يجيبون الكابيتال. جاب التير 3 ممتازة. World of hurt because those Logistic fireballs, hatch dropped. big Ash. radius of effect. Aqui again getting himself into a dangerous spot, finding himself in construction, door barricaded as well, so can really choose his time to strike, tentatively finding out any information he can on the drone, and probably just waiting for a bit of a distraction from his teammates. As if on cue, the fire comes through, and it's not going to stop Void from grabbing it, getting himself safely out of the flames. The C4 is going to fly down and do a big chunk of damage over onto Sasha. Now making something happen as he was very unaccounted for. The distraction that he needed to strike and gain a kill. Shinka returning to the top of these cash stairs and looking to try and put some pressure on the construction doorway. As Void still fighting the good fight inside of Garage. Not a great deal of health to speak of, but still a fighting chance. It's the tense 1-2 versus 2. Aqui and Sasha, both of them west side. Shinka, honestly, in the prime position, all he has to do is not die, and has a bit of a swing, and Aqui takes a bit of damage. Voy has been full blinded, and Sasha can try and take advantage of that. Sweeps in, but no, Shinka has the cover. However, he has allowed Aqui now to get into the bomb site, and he jumps on through, but Shinka, he's ready for غلط مرة غلط. عليكم السلام، حيوا بك، هلا وسهلا. والله ابد، فاتك تصويت، فاتك طقطقة، فاتك كمباك، بس مو بشي كثير. تمبرا جود جاب، مو تمبرا شنكا، لازم تكون دقيق شوي. And we'll always be friends forever.
IPR IRI. يا ساتر يا ساتر، لا مو بشيء واجد، يعطيك العافية على الفولو. إلت أنا ما عرفت منطقة. هو ريبر، هو ايبير، فوق تشامبيون. يا ساتر يا ساتر. Not a whole lot of changes either for the defense. Smoke is gone though. What do you think about no smoke on this one? I think you kind of need the smoke. Also, no Mira, interesting, not being brought. We've seen actually quite a lot of Mira for the gym and bedroom site on Clubhouse whenever she is opening in this map. She is open for both teams. I wonder whenever we see Makers on the defense, they might bring a bit of Mira to the field. Yeah, I like the smoke. I like the مفيد mirror. والله، Gives you some إذا هو ماي مفندة 100% مفيد. Tempra obviously having other ideas, leaning a bit more heavily into the disruption that the mute jammers provide, the disruption مرة عالي. اوكي Valkyrie and the information ولا يهم. before, and a bit of information there on the maestro as well. خلص البث بس وبتكتي انا اصلا. Push comes to shove, so the mirror window and the smoke would have been a good idea against Makers, just in that they do like to play fairly aggressively, and if they find themselves butting heads with that sort of ماجد أزين. it'd be fairly easy to get a couple of cheap kills off, but as it stands, that's what we're left to deal with. خلاص Wiggin himself إن شاء الله ماجد. making no bones about it. Looking to drone out cash and call everything. ممتاز ممتاز. تير 3 نتكلم والله قاعد يدون أداء صراحة زي العسل. قاعد ياخذ كنترول سي عشان يقدر يطب اللي هو اكوي هنا في المنطقة هذا، على اساس انه ياخذ كنترول اللي هي ماستر بالكن. شوف الراوند هذا غالبا الميكرز يعجبني. ايه انا شغل واحد على طول ما عندي، هو البلاء اذا جيت اختار الشيء بس اي لازم احد معي غيره، ما عاد اقول مو بلازم كيسر، انا بس احتاج زقه دائما. الله يهديني انا ما ادري ليش. كيف حالك يا ماجد؟ ساك طيب. اللي هي كونستراكشن ويندو ما يقدر يطلق عليها. 3 2 1. Free kill. That's a C4 gone, Ollie, that you mentioned. So, Tempra on the back foot says Makers. They have their ideal position. They've taken control off their main beachhead, and they've got 1 kill onto a roamer. Still 2 more of them though with C4s. أحمد الله نشكره. Someone's went to the طيبون يا ماجد. potential. That could be an option for them. If they drop down there, could try and neutralize the players. باقي دقيقة توهم يفتحون. And now Makers will rotate over, and it appears as if they're going to go for the more default play of opening up that jacuzzi. I find it interesting that Tempra's reaction there to losing Voy on the Valkyrie is to commit another. غريبة هبانة تأخرت. المفروض هبانة تفتح مافريك في نفس الوقت يفتح الجهة الثانية. عرفتوا علي؟ اوكي درونينج ما اختلف انا معاهم، بس قاعدين يلعبون الهبانة بشكل اجريسيف اكثر من شافك الدرون ذاك. A bit of a tough spot. Surely has been droned in that position. He's now going to make his swing, and it is going to be successful. Over onto Lola. درون عندهم لازم تحسن بشكل كبير. Move now and look to try and pressure onto the window. It isn't going to work out for him though as Sasha. 4-2. Where you see fours are going to come in clutch. واحد bathroom. Has to go huge inside the bathroom. He's got the Alder. Can he cut everybody down? He grabs 2. 2-1. Gets traded on out. The C4 now attempting to be planted. Shinka in the prime location. Does he have the information? Look at the players for making up a C4 kill. That's going to do it. Shinka coming in with a nice little double there to close out round number 4. Shinka. تاجوا حرفيا سيت اب درونز اللي هم مو كويسين فيها. نتكلم عن زيرو ايانا زيرو اكثر مالها. نتكلم عن ميكرز يعني يحسنون من لعبهم. نتكلم عن اللي هو اذا هم ما يبون مجنون ذا بيفور. بس كان هو الماسترو ما كان هو. اللهم صل على محمد.
اح جون معرق، تحس بحرارة يا قلبي. جون راح يدعي الله، راح يطلب الحل. مثل ما تكلمت لكم، ميكرز يحتاجون يتطورون في هذه الاشياء، لانه اذا انت ما تبي تلعب زيرو او ايانا اللي هم رونات اكثر، تحط لك لازم سيت اب فلانك. لازم. ليش سيت اب فلانك؟ عشان ما يصير نفس اللي صار، خاصة مع تمبرا لاحظوا انهم رجعوا اللعب الاول ما كونسلت انت 7-5 بالدقائق تراه. طحنهم طحن. يب. فرق لما يلعب الواحد بذكاء، فرق لما واحد يلعب بس gun. You can outgun them by doing smart things. They haven't done that. Equi, القم. he's still in spawn and he's been able to find the kill onto Void. Goyo. والله شكل دعاية. Well, the thing about Goyo though is that his gadget's already been placed, so they're not losing much from him dying. I assume so. Because he rushed his way all the way up to top floor to use that C4 to make a rotation, so I'm questioning if he's actually been able to place any of these Goyo shields as of yet, or if he was looking to make his way back down onto site. I assume he has. He's bound to. Yeah, it seems to be. قاعدين يدورون. هذا واحد. So it's not too much. It's not the end of the world. Yeah. End of the world for P4 though. He's going to banana. Well, Makers, where have you been for the past couple of rounds? Is this shaping up to be a flawless one? They had a really storming take last time we saw Church and اخبارك الموزة. Arguably threw it a little bit in the end, just over committing to kills and not focusing on getting that plant down. Now they're sitting in a really good situation. Over half the round left remains. He's no doubt seconds away from death as the crossfire comes on through. Lolo, the one to secure that kill, and it's the man of the moment. دي ثرو ذا راوند حرفيا. اذا ما سووا رش ميكرز انه رش غبي، عايش والحمد لله. الحمد لله تمام. هذه معناته انك طيب. 3 معناته انك فيك شيء. ها فقنا على هذا. 1 ايه، 2 لا. فيه لغة تخاطب. لا تخاف. عندي I got you. Split perhaps, and if Makers get an even split, that's a great position for them to be in. C4 جويو ياجر جراج ماتوا. يعني قلت لك انا في تخاطب. يعني خلاص اول واحدة السلام عليكم، بعدين بسألك انا شو اخبارك. 2 معناته انك طيب الحمد لله طيب ما فيك الا العافية. 3 معناته فيك شيء. انت لازم نجيب واحدة رابعة، لازم شيء جديد. وشي رايك الموزة؟ تمبرا طشروا هذا الراوند بزيادة. والله ما ادري يا بنانا. ايش رايك يا بنانا؟ رايي من رايك؟ انا ما ادري. انا قاعد احاول اجيب لك شيء جديد. عندك ايموت ثاني؟ شوف. لا ما عليك لغة تخاطب بيني وبينك. لا تخاطب. ما عليك. عندي سالها. That's where we're at. Makers obviously wanting to do this for their home country. Never seen the Italian side have this great of a run. And then for Tempra, this is their chance to step aside from everyone else inside of EUL. They're just not going to be known as, oh, it's just Tempra. They can be known as, oh, it's Tempra. لحد الحين ما بعد اكتشف. لا توجد متى الآن. That does not sit well for Tempra, losing 1 man below, and oh my word, this a deadly duo. تذكرون الفالكري في كونسلت اول ما برجعكم شويتين. حرفيا
يلعبون بنفس الطريقة في كلاب هاوس. تمبرا لعبة واضح لعبة، لما تقراه سلم لي على الشهداء. Is on the horizon. Akwi, he could be in for a world of hurt if he's not aware of both of these roamers now looking to retake lounge. You don't see that every day. درون فلانك بتساعد اش هنا. An important task that must be done. That is going to almost certainly give some of the game away as a drone gets taken out as well. But Akwi has still not moved. His location must be known now as Derza. Oh my god. What's going on? It's not a dead body, it's a person. Akwi Ratwee's in the corner again, playing those rat games, finding a kill. P4 nowhere near to take advantage, but will get a kill off as a late trade. Still gives Makers a firm advantage, and Derza is going to be fuming at that one. Gonna be ripping. Should have had that one in the bag, 100%. And he's lost his life for it. Granted, the trade is there from P4. But it's a 2-for-1 split, and I mean, Akwi, he got 2 kills for his troubles, and the Ash utility isn't really needed for Makers right now. ما هي نفس الشيء، ما هي نفس المتا شيلد متى أبدا ما هي. Even flashbang still for the Habana. They have a ton of stuff to deny this. Hello. C4 is in the hands of Chaos, and he's going to have to make it count. That's planned. I like it. Scasso planting in the offsite. I like this plan. اللي هي المنطقة هذه. smoking. لازم الواحد يخش نفس الحين بي 4 ايش قاعد يسوي. هنا الكفر لازم يكون قوي، لازم otherwise جي على طول، لان الديفيوز بتكون تحت خلاص. what the fuck mate. welcome. Does he know? He may know. P4 has sprinted across. No one's covered. Scato's in the midst of it. He's smoked out. Shinkas ran right past him, and he also gets taken out. Oh, what a chaotic plant for Makers, but it still works for them. They square it up, 3 rounds apiece. We had the best view of that action as well from Medics. What a round. You know what, Demo? I almost had deja vu. I was getting flashbacks. It was reminding me of yesterday when we saw Team Secret employing a very similar strategy. All the defenders playing very deep inside a cash room, and then just a Hail Mary of بنخلي طيب الكلب. والله هذه بس حرام انه ما ذبح الملوسي، والله مرة حرام. والله مرة يا بنات ودي اني هذا بس ماش مخي ماش. شربنا شاي حليب بس ماش. Right. قلبت حفلة. Even as it goes. ناس عيوني أكثر. Makers will have 6 rounds potentially on the defense. Tempra potentially 6 rounds on the attack. And well, if we see the sides go for again another even split, 3 rounds apiece, and we go to overtime, and that's where the fun begins. Makers opting for the basement right off the rip. والله على طول تمبرا بيقولون انه هذا وول هاكينج على طول. الله حق. والله شوف صراحة مو غلط اش حرفيا. سيت اب الفلانك حلو، ما كان كويس. في نفس الوقت سمعهم الاش مفروض يطلب فزعة من اخوياه، ما فزعوا له، غلط اخوياه. Oh no, not good. See where it's been droned, and Derza, he's not afraid to take the challenge. There's very little utility inside of Dirt Tunnel, and Derza is going to come down. Look at Tempra, they're coming down from blue, but as soon as he swings, Gemini is ready for it. Chaoxis though, he's starting to make work, and he's found one, and P4 walks into the bomb site, but he himself gets taken out. Lolo playing with a shield to give himself some cover and some information. Gemini takes down another. This came all tumbling down for Tempra. Chaoxis though swings in and gets sent back from which he came. بالضبط. And Voy, he's ran away. He wants none of it. راوندين تمبرا ضيعها. كان المفروض النتيجة 5-1 للتمبرا، ضيعوها باللي هي خلوها 3-2. حلو. جان بلش دعوات. حلو. هذه النقطة الثانية
الراوند اللي جابوا فيه 3-2 اللي هو ميكرز تحمسوا، جاب الراوند الثالث صار 3-3، الحين 4-3. تمبرا ايش قاعد تسوي بالضبط؟ حرفيا ايش قاعد تسوي بالضبط؟ مرة حرام. Not looking to move, not looking to make too vast a rotate, and just happy to play Voy into their sights. Voy knows that he's going to be coming up against someone here, but he can't risk a slow peek. This needs to be quick and it needs to be fast. It's going to be neither as he gets downed. Lolo coming in and picking up that final kill. I believe a double for him on the round as Makers, the first time they start to streak a little bit of a lead. Tempra attempting a fast play through dirt and blue, but Makers were ready for them. They knew what was up, and they put them down. Makers, a good way to start things off. First defense win for them, and now they head for Gym and Bedroom, not going for the cash. Gym, seen as the more tertiary bomb site on Clubhouse, but they're confident and they know that they have to win every bomb site, then they may as well go here anyway. Durza. الراوند براكن جولد بالضبط. Time. James Bond has entered. Hopefully he doesn't stick around for much longer. I don't see a warden. No, there it is. I've just got to let everyone know at home, Demo, because, you know, not everyone operates... I didn't want to mention it, but, you know, yeah, it's not You know what, it's worth a mention, though, and it isn't to rag on Durza, but you gotta... صراحة هنا بدأ اللعب اللي هو دبل انتري فراجر، تقدر تلعب اللي هو دبل فليكس. وعليكم السلام دحمي 15-16، كيف الحال؟ مساك طيب. ايش هذا بالضبط؟ ستريم سناب يعني؟ وين الجيم؟ هلا اليوم تغيير اليوم. اشتقنا للتحليل يا دحمي، اشتقنا. دون كاسل عادي يدوك مرة عادي. Was the mirror. Makers are opting to bring that mirror. It's as though they're going to play pretty less than standard one. Usually you play it on the wall that looks into construction. It is also an option to play it on that one as well. Okay. Can often get eaten up quite easily. Makers on the roam game for the Gym and Bedroom. Someone lurking inside of blue right now. And P4 will spot him, so they know that there is a roamer. And actually misses the drone as well. كان يحرق الباندت. Also helps Durza quite a bit. So now someone is going to be on the staircase. How are they going to approach? ما في فايدة. Doesn't have a shield, surprisingly. Thought he would have been given one by the Goyo, but no, not at the moment. Durza using the old knife trick to try and bait in any shots that may come in. And Tempra, a lot of utility. Whenever teams are holding in towards cash room, you need to use a boat. ما في فايدة اخذ كاسل وفي عندهم مافريك. ايش فايدة امه؟ Their main staging ground, and P4 has fired off the stairs, and that's a perfect pinch as Voy has picked up that kill. Durza onto Lolo, and Tempra, a great clear so far. Things coming up all Team Tempra at the moment. 5 versus 3 with over a minute yet left to play with. 3 C4s still available on the side of Makers. Are they going to go for a similar situation where they try and deny the plant vertically? They can certainly try and do that with Mirror. Scato is already in that location. It's on Tempra now to try and formulate a bit of a plan and to make something happen. So they're going to open up the hatch, but they didn't account for the C4 pre-placed. Asher there going to be What the actual fuck? Ash, Mav, Hibana, زوفية 4 يحون لوجستيك هاتش. طب تو اللي يفتح اللي هو ياخذ 20 ثانية إلى 15 ثانية إلى 20 ثانية عشان يفتح الهاتش. تمبرا قاعد حرفيا يعطيه وضعية اللي ايوه شو الاخبار عساك طيب سلامات. تمبرا مرة سواء صاير كذا يا يرقى فوق يا ينزل تحت. ما عندهم حل وسط يصيرون انه ثابتين عليه. لا
We're going to see gunfire is the order of the day. 2 kills in either direction, but it leaves Tempra in a good situation. Gemini, last man لانتر ما يدرون ولا فيه. to do something. He draws for the pistol, gets the kill, and player comes off the diffuser. رجلت اسناني. Again for Makers there as time will be winning out the round. Patience, like a crouching tiger waiting for his prey, and he strikes. Phenomenal work. Makers pulling off a 5 versus 3. حرفيا لعبهم. That old friend of Makers time. إذا لاحظتوا اللي كانوا متواجدين في متواجدين وقت ما بفيلا حلو 7-2 هذا اللي المفروض يصير 7-2 اللي هو فريق تمبرا 7-2 لفريق تمبرا تيم تمبرا شو زين والله يا منصور معقولة ما اسمعوه احيانا ما الكراود ترى احيانا اذا دوك يكون مزعج عرفت علي ما يكون في هدوء في الجيم تي اس ام عندهم هذا اس اس جي الكل تقريبا كل فريق عنده هذه يعني نادرة جدا تشوف فريق هادي اساسا ما اتكلم انه والله لا غلط ولا انها صح هي بين الاثنين يعني بزيادة مزعجة توتر الواحد بزيادة قليلة المومنتم يطفى عرفت بالانس في الوسط ماستر كذا فاكيد جم عاد احيانا الواحد يصدع ترى معك الجيم ترى لا تنسى انه لهم الحين 3 مابات يلعبون هذا الماب الرابع يا قلبي فعادي جدا ان الحين تشوف المستويات الان الوحيد انه يروح جيم صح ممكن سي 4 من تحت طيب ليش ما فكرت بهذه وش كنا نقول الحين خذوا سي يب خذوا سي يفتحون كامل الوال اتوقع quite as straight as maybe he would like, but it's going to give Voice something to work with and at least something to clear. But no, the wall now will be struggling to. كل يوم اقول لكم خلوهم يجيبون بك يجيبون يعني شلون اقول لكم شخصية ساعة الفتح يعني مو معقولة ميكرز حلو سووا كاونتر على حركة اللي حركة السموك اللي يطلق على الجدار اللي هذه اللي هنا ابدا من معقولة لما انت تجي يا فريق تير 2 اللي هو يتكلم عن تمبرا ما تعرف كيف تسويها تمبرا لازم تشتغل على نفسك غير كذا انت مكان ديفولت بلانت مش شرط على صوت سي 4 يرميها مو بشرط على الرمي اقول لك يعني فيه افكار انت قاعد جبت فكره انه والله هو في الجيم انه تحت اقول لك اياها فقط صار سوفت الوال الحين يفتحونه بالزوفيه دقيقه ونص توك تفتح الجدار مره ليت يا تمبرا تخصنها مع تمبرا ها like we see him do on Cafe. FMG 9 يا شباب. Smoke SMG. The FMG 9 is his choice. Don't see that ever. Obviously feeling like the situation calls for it, maybe thinking he can hold Garage a little bit better. Diffuser in a bit of a sketchy spot as well, just at the entrance to that breach. It makes it very difficult for Tempra to try and recover that. It really looks as though غريب كابيتاو. Looks as though they've lost their plan and lost their way, but Kioxis is going to try and drag them back on course. Scato is going to get taken out. He was of course. ايش غريب؟ فند الوماي. اخذ كابيتاو على طول. Garage, but the capital firebolts come on through. أنا ما أدري كيف قاعد يتمشى. كابيتاو ها هذه فائدته. Manages to get a great kill there from the main breach.
Gemini sees a good chunk of damage in return. Akwi now joining the fray, seeing if he can get involved and do anything to drag his team back into the out. And with that down onto Durza, it's starting to look pretty good here for Makers. لا ميكرز P4 is going to have to go huge. هم غريبين عادي. يلا ضد اثنين جانينج on the side of Makers and a down on the side of Void, but that's going to be 2 quick kills coming in for Makers, and that's going to lock in match point here. يلعب بالاف ام جي 9 وليس يلعب بالشتكة. سموك والله صراحة فكرته حلوة، الحق فكرته حلوة، لما فكرت فيها منطقيا حلوة. جيب دبل، كلام عن اللي هو دبل شتقن، كلام عن اللي هو سموك ميوت، شفت ميوت زوفيا وش يسوي؟ وش يسوي مساكين؟ ليش ماخذين؟ ايوه فكرة صراحة حلوة من سموك. انا اقول لكم ليش. اول شيء اللي هو نتكلم عن مسكة سموك وينها فيه. حلو، هو قاعد يمسك اللي هي الكات ووك، ما معاهم ليجن صحيح، فبياخذ اللي هو السموك مثلا، يبغى دينايل، عرفت علي؟ فايش يسوي؟ سموك اف ام جي 9. حلو، ليش؟ اقل كنترول اف ام جي 9، رشاش او اسولت رايفل نقدر نقول. 3 اقدر اقول ممكن انه ترى سلاح كويس يعني، مو بسلاح سيء يعني. ويل بليد صراحة. ما في شيء يعني. والسلام الرحمة حيو. والله ما ودي اقول اسمك الا اخر شيء. مندي، والله شكلك تيس مندي والله. كيف اجيب لون الشتاء الاسود؟ كيف حالك طيب؟ شلونك؟ قصدك بلاك ايس القديم ولا؟ rotation is really working out for them here. Tempra, what are we going to see from you? No more time for mistakes, no more time for missed rounds. This isn't like Villa. This really is do or die. I doubt that we're going to see much of a rush coming out from Tempra. نفس الشيء لو قال ليجن كويس، ليجن حلو ما نختلف. هو الليجن اساسا ديفولت شخصية انك تمسك فيها، هذا ما ادري ايش يقصد يا علي والله. امسك الجراج ام بي 5 كي، المفروض ميوت مع الام بي 5 كي. لا والله اف ام جي 9 افضل من الام بي 5 كي. ليش؟ الاسود والبلاك ايس كيف تجيبه؟ تفتح باكيت اثر. الله يسلمكم يا شباب. انا صراحة معه واتفق ان السموك يمسك هناك. صحيح انها ذكية او مو ذكية، اقدر اقول غريبة، بس صراحة قاعدة كل شيء تدخل في مخي انها كويسة. ليش؟ اذا تسمك الجدار او ما مو جدار، تسمك اللي هو الباب الجراج، بيك على اللي هو الداخل اللي هو اللانج دور، ونرجع شويتين بس. ايوه، تسمك الدور هذا بحيث انك تقدر تبيك هنا براحتك، ما تخاف من اللي انه واحد بيدخل يبيكك. الليجن ما تقدر تسوي كذا. والله فكرة، والله فكرة. here you go guys. والله فكرة. هذا التحليل كويس والله مرة جبارة بعد. والله حلوة، لازم اشوف اللي هو كم يسوي دامج اف ام جي 9 وابدا اجربه في الرانك. I'm gonna do it by myself. بسويها. ما اخترت بالي والله. It was a pretty easy hold. Theirs is in towards the top floor, but are they aware that Akwi is lurking? No, they are not. And that is a monumental kill for Makers. Monumental. Hello. It's not what you want to see. Akwi getting himself out there, opening blood as well onto Voy. Voy, a player that's had a quiet series so far. ايوه شكرا عبدالرحمن. Lose that utility that Zofia brings. You've still got, you know, maestros to deal with. You've still got gem. لا اف ام جي 9 وليس اس ام جي 11. ركز وش السلاح. القم ابى اشوفه لا تخاف بجربه انا في الرانك. انا ما شفت تجربتي انا دائما وشو جربه في الرانك. ادخل في الرانك خش
اقوي لقم اثنين الانتري فراجرز. الانتري فراجر اليوم حقين تمبرا نايمين، لاعبينها صح، لعبوها جانرز. Half the round still to go and they're still trying to get open some of the hatches. What is happening to عزيز موجود مثل باندا المودز يا شباب. 5-3 باقي دقيقة، 6-3 الآن. جهزوا حقة البريدكشن. امباكت تريك ما ماتت هذه. شو قاعد يطقطق عليك على 2 تخلص الامباكت حقتك. معليش اسكع على المايك. كذا انا احبه بعده دائما. Eventually it will get opened. Of course you need 4 to fully open. It is going to give Tempra something to play from, but is it going to be enough? 45 seconds. بجربها في الرانك. Quite content sitting on site and waiting for Tempra to make their. انا اعجبتني وبجربها. خلاص فقط في راسي. ترى كل اللي انتم تشوفونه او اللي بتشوفونه في تور في اي مستقبلا اضمن في 100% انه بيكون تجارب عندي في الرانك. طبعا كستم اكثر بس الرانك وقت اللعب. ترى هذا الصحيح انه تسوي كذا كنت كمدرب. القوم تريبل كيل. Not the other. The Italian dream has came alive. Makers have shot. ودي منك تحلل سترات راوند واحد. راح ابعث لك الفيديو اكيد. راوند واحد ما عندي مشكله بس اكثر ما اقدر. حرفيا صدعت بزياده. Witnessed greatness. جي